បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនៅពេលនេះយើងតមេរៀនរបស់យើងទៀតបាទគឺមេរៀនទី11បាទទម្រង់ Kiro Hada ដែរតទម្រង់ Kiro Hada នៅកន្លែងនេះបើសិនណាជាយើងមើលទៅវាអាចគិតថាវាអាចជាពិបាកទេប៉ុន្តែទាំងពិតអត់ពិបាកទេបាទមានថាគឺជាទម្រង់មួយដែលគេប្រើសម្រាប់បញ្ជាក់នៅអ្វីដែលយើងបានតាំងចិត្តបញ្ញាចិត្តឬមកការសន្យាគ្នាបាទដូចនៅក្នុងនិយមបណ្ដៃចឹងនិយមបណ្ដៃគេនិយាយថាម៉េចដែរភុងសាអែពុឆោសបាទមានយើងប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទសកម្មតខលចងឯណាខលស៊ីមយ៉ាក់សុបេតឺសលណថាណេមបាទមានបង្ហាញអំពីអត្តន័យនៃការសម្រេចចិត្តការបញ្ញាចិត្តឬក៏ការសន្យាបាទមានពេលណាយើងបញ្ញាចិត្តសម្រេចចិត្តឬមកសន្យាមួយពេលហ្នឹងគឺយើងប្រើទម្រង់គីរោហាដាហ្នឹងឯងតោះអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជានៅកន្លែងនេះតោះឆាយ៉ុងក៏យោហេងហាគីរោហិសលតាមានថាមិនដែរឆាយ៉ុងក៏យោហេងមានន័យថាដំណើរកំសាន្តដោយជិះកង់បាទមានជិះកង់ទៅដើរលេងជិះកង់អញ្ចឹងណាតាជិះកង់ដើរលេងអីហ្នឹងឯងឆាយ៉ុងក៏យោហេងឯងតោះហាគីរោហិសលតោះអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំចង់គូររូបមួយឲ្យសិនតាក់តងទៅនឹងរបៀបប្រើទម្រង់គីរោហាដានេះតោះឥឡូវឧទាហរណ៍ថាឥឡូវនេះខ្វាក៏បាទអតីតកាលបាទហុនចេមីរ៉ែបាទពេលណាខ្វាក៏មានកើតឡើងហើយហុនចេឥឡូវហ្នឹងមីរ៉ែអនាគតតើពេលណាយើងប្រើទម្រង់គីរូហាដាមានន័យថាចេមានន័យថាយើងនិយាយគ្នាក្នុងអតីតកាលតើយើងនិយាយគ្នានៅក្នុងយើងគូកន្លែងនេះហើយនៅក្នុងអតីតកាលយើងនិយាយគ្នាហើយតោះឆាចនកឬក៏ឆាចងកបាទអូគេឆាចងកយោហេងហាចាបាទសន្យាគ្នាហើយតោះពួកយើងជិះកង់ដើរលេងណាយើងសន្យាគ្នាហើយហើយតោះយើងពេលណាគេសន្យាគ្នាគេសន្យានៅក្នុងពេលអតីតកាលបាទសន្យាគ្នានៅក្នុងពេលអតីតកាលបន្ទាប់មកទៀតគេលើកអារឿងដែលបានសន្យានឹងយកមកនិយាយនៅពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងបាទមានគេលើកយកមកនិយាយឥឡូវហ្នឹងបាទនិយាយប្រាប់ថាខ្ញុំនិងមិត្តភក្តិខ្ញុំបានសន្យាគ្នាថានឹងជិះកង់ដើរលេងបន្ទាប់មកទៀតសកម្មភាពណានឹងជិះកង់ដើរលេងអត់ទាន់កើតឡើងទេវានឹងកើតឡើងនៅពេលអនាគតបាទពេលហ្នឹងឯងគឺគេប្រើទម្រង់គីរោហាដាហ្នឹងឯងអាអញ្ចឹងរបៀបបំបីទម្រង់ស្រួលទេព្រោះភាសាយើងមើលវាចាប់ដើមដោយទម្រង់គីអញ្ចឹងដូចគីតេមូណេមកមុនដែលយើងរៀនមួយគ្នាអញ្ចឹងយើងលុបកដាចេញទៅបានហើយបាទដូចភូតាភូគីរោហាដាមកតាទៅជាមកគីរោហាដាបាទអញ្ចឹងរបៀបបំបីទម្រង់វាអត់ប្រមាទេឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ជាមួយគ្នាបន្តិចតោះឧទាហរណ៍យើងមើលឧទាហរណ៍នៅកន្លែងនេះគេនិយាយថាចេះតោះសួរភួយណាសួរភួយតោះឈិងគូវ៉ាយ៉ងហាភូគីរោហេតតាតោះអញ្ចឹងយ៉ងហាភូគីរោនៅកន្លែងនេះគេភួយណាភូតាមើលបាទមានថាមើលកុនជាមួយមិត្តភ័ក្ដិក្រោយពេលរៀនចប់បាទមើលកុនជាមួយមិត្តភ័ក្ដិក្រោយពេលរៀនចប់អញ្ចឹងទម្រង់ភូគីរោហេសេអូនៅកន្លែងមានថាមិនដែរគាត់ជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្ដិអញ្ចឹងជាធម្មតាពេលណាយើងជាមួយនឹងអ្នកដទៃពេលហ្នឹងគឺយើងប្រើពាក្យបានស្និទ្ធគ្នាបាទបានសន្យាគ្នាថានឹងអីមួយអញ្ចឹងណាពេលហ្នឹងយើងប្រើយើងបកប្រែខ្មែរយើងអញ្ចឹងតែបើយើងខ្លួនឯងយើងនិយាយថាខ្ញុំបានបញ្ញាចិត្តថាតែខ្ញុំបានសម្រេចចិត្តថានឹងធ្វើអីមួយបាទពេលហ្នឹងគឺគេប្រើទម្រង់គីរោហាដាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដូចកន្លែងនេះគេនិយាយថាមិនដែរខ្ញុំបានណាត់មើលកុនជាមួយនឹងមិត្តភក្តិខ្ញុំក្រោយពេលរៀនចប់ថាតើនេះមកទី2ចនឹងអូនលពុធឆេសូរលម៉ានីមកគីរោហេតាបាទមកគីរោហេសេតមកគីរោមកតាញ៉ាំនឹងហើយអញ្ចឹងមានថាមិនដែរខ្ញុំបានបញ្ញាចិត្តថាបាទបញ្ញាចិត្តមិនពីណាអាចមិនសល់មិញឬមួយក៏យប់មិញអីអញ្ចឹងណាបាទខ្ញុំបានបញ្ញាចិត្តថាមិនអូនលពុធបាទពីថ្ងៃនេះទៅឆេសូរលម៉ានីមកគីរោហេតាបាទនឹងញ៉ាំបន្លែបាទឆេសូយើងបកប្រែថាបន្លែបាទខ្ញុំនឹងញ៉ាំបន្លែឲ្យបានច្រើនហ่ะអញ្ចឹងពេលណាយើងលើកនឹងសម្រាប់ចិត្តយកមកនិយាយឡើងវិញពេលហ្នឹងឯងគឺគេប្រើទម្រង់គីរោហាដាហ្នឹងហើយតោះទី3អ៊ូរីនណណេញ៉ូណេខរុនហាគីរោហេសូយោតាណេញ៉ូណេខរុនហាគីរោណេញ៉ូណេខរុនហាដាមានន័យថាម៉េចដែរឆ្នាំក្រោយរៀបការតោះអ៊ូរីណាគេដែរពួកយើងបាទពួកយើងបានសន្យាថានឹងរៀបការជាមួយគ្នានៅឆ្នាំក្រោយតណេញនេះខរុនហាគីរោហិសយំតាបើតែបងយើងខ្លួនឯងថាឆនណេញនេះខរុនហាគីរោខោស៊ីមិសយំខោស៊ីខរុនហាគីរោហិសយំបាទខ្ញុំបានស្ដង់ចិត្តថានឹងរៀបការឲ្យបាននៅក្នុងឆ្នាំក្រោយអាហ្នឹងពេលហ្នឹងក៏យើងអាចប្រើនៅទម្រង់នឹងបានដែរតានេះមួយទៀតចុងក្រោយណេលកាជីបាទណេលកាជីគេដែរសុកជេរថាគិនណេគីរោហិសយតាសុកជេរគិនណេដាតគិនណេដាយើងបកប្រែថាបញ្ចប់តែមានថាខ្ញុំនឹងបញ្ចប់ការធ្វើ homework ឲ្យអស់ឲ្យរួចរាល់ត្រឹមថ្ងៃស្អែកតើនេះការជិះខ្ញុំប្រហែលត្រឹមថ្ងៃស្អែក
miễn ha khiêm nâng bình chọn bà ca thua hôm bọc bọc khiêm nâng ở rồi rồi trong ngày sai bà bên này cái những tra tụm rồng kilo hada này tỏ vô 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 lên này những cái tra tụm rồng này mình chưa bảo bạn mà đấy là tỏ mình chân bên này những tra tụm rồng nâng những thằng phải dắt tập đi chấm nói bà này tỏ là muốn bây giờ muốn sang tới này nhưng chỗ đó lại phải dặn tích bà cái này lại notice để cái ao nâng tim mũi đời xa bên này dương vậy tụm rồng đôi chấm vậy nhưng bên này thảo với thì dương ban nát nia pia tây đặc cá như lượng nhưng mà vậy nó pia lớn nâng chỉ phun riêng ra để dương được phun nó pia nà cột bên này những tra tụm rồng kilo hada đôi chân này hay dùng ắt prà cho mũi nên tụm rồng ắt tây đặc cá liền đấy cụ thể họ được biết thắc kilo hết sợi mà như cái ắt prà tây dùng prà bà này tàu uri nên kỳ cha rất thắc kilo hết sợi bán tại bột thắc kilo hết sợi dùng prà bà này tàu tipi dùng ắt ắt prà tụm rồng nên cho mũi nên côn ở niệm bà này bà kia bị quan niệm này mà thay dép bốn kilo hết sợi đã có dùng prà ắt bà này chân dùng phải giặt tập đi chấm đôi nhưng bà này bà tim mũi tipi nó pi đại dùng prà tụm rồng kilo hạt đá này tỏ hai nước bắt hai mảnh tiết chết bên hai dương pra kiro hana nó dương ai dương mạch pra kiro hana của bạn là dương pra kiro mà giác xúc hết ta là giác xúc hết ta của bạn bọc cho sim hết ta của bạn rồi mới có thở tròn hết ta của bạn bác dương ai pra bị bay nắng chùm đúng ai bị hết sợi ôn bàn hạ bàn anh chẳng được xa tài ca và nhà chất ní miền này tha dương ban thua rủi ro bẻ tay tất cả anh chẳng được hàng cái bị trang cái prai chưa tầm rúng à tay tất cả bà chưa tầm rúng hết sợi ô còn tay nó không cả này mà chấm rúng cái prai tầm rúng heo này à cái prai heo nó không cả này chạy u tho tha hay là dương phong dậy kia dương buồn mất phe dương tha tao phụ dương vi sinh mạng ca lớn nó tự lên có chơi du mùi kia ấy ta quật âm yên âm yên toàn đang thầm mấy thời tư mua cỏ ớt ấy mấy thằng ôi nó thế thời chưa mua được cái số chiếc anh thì chưa chưa mua được cái nè là thầm đang thầm miên phê rồi mua cỏ ớt đấy đó sao quan dễ dễ con hao mà thằng tư cái tư cho dạ nó phê quan dễ tư cái tư chứ nhưng chập ập biển đang bay như thế ô con nhà tư mùi khi nè à phê đang cái gì vậy đấy à hai cái đồ heo dạ phê đang dùng para bắt chập bàn cả bàn tay cái cầm rõ para cầm rộng nắng à mà bắt chập bàn cả cái chân para đang không cả này thì dùng cái to phim phim sầm ra chất phim phim mùi khi nè phê đang cái para bắt chập bàn dạ tỏ chẳng anh ấy cứ chưa được biết không ca pra tùm rộng này lấy những tổ lọc mơ mơ xong tình yêu bao giờ tình máu bảo vệ bạc con cho nó chương mê riêng cái số thằng mạch đấy ý bọn thằng ạc tế bố hát của yếu và mình hát nông viên sử mạng ca lớn nè ta nẹ đừng thua vậy kênh kênh sầm nốt cái số rưu nó ca lăng nó ọt toàn ca lăng nghỉ ọt toàn ca lăng nghe ta nẹ đừng thua ấy tỏ chinh gu á à chinh gu á chả dân gọi dò hẹn ớ 2 kg hết sợi ổ bà mấy chung ban nát ta đừng thua đồng đá cầm than được chi con chìm mùi nắng mật phẹ là chân bên này dương cái xu rừng đó toàn cả lá và tay bên dưới lá dưới lá với dưới ba này dưới kia rồi kia tây tất cả bên đằng ấy cái dương prà thầm rốn kilo hạt đà này à ta được không rụp cho mày là chỉ còn từ đà lên như ấy à bên đằng cái prà nó thầm rốn này trong sự không tao ông ôn ai xả là bong bà prà nó thầm rốn nữa ở bán trầm trời ở lập ca xong từ địa điểm à ta lấy chỗ đó làm hạt ăn uống cho mùi những điểm ta làm hạt ăn uống được lại nít tim mũi cái anh phơi cái đấy nai calcium mà đã kỳ ba này giấy âm pi ca sầm ra chật rồi bọc nhầm và ca ở cho sim được lấy một cái ca đặt nhà chật tỏ lấy những bên được lấy những sure mà si si ăn kỳ bà mình ha men phật sra bà mình phật sra tỏ lấy ăn kỳ được lấy thằng phật một vị ăn ta và ăn ta bốc chùm muối nâng tùm rung kỳ và những trăm tùm rung kỳ thì giá sám bốc chùm muối nâng kỳ tới chia niệm và vì prui tôi những trăm tùm rung rô được lấy nè tùm rung rô ní nhưng ai prabhan ta chỉ mùi niệm mà giờ lên chẳng hạn bằng cái cai bị kê giả sạp nâng ở tới chía niệm bà đồng bây dân prabhan chỉ mùi nâng xuống rầu đà tỏ su rơ mà xì xì ăn khi bà mên mình nhắm ra chẳng mấy đá su rơ mà xì xì ăn khi rô hết sợi bà dân cai đập bánh cho bà này tỏ lấy một tìm computer game à nà kì bà ọt lên computer game chẳng như thế mấy đá tỏ computer game Anakiro hết sợi bà chắc như fan taro hết sợi mà bà này tỏ lớp crop phi bà lâm mọi lượn cái gì vậy đấy a chim y chik ironaki bà a chim bà y chik ironaki ro hết sợi tỏ đứng tiếp buồn mấy riêng rồi ngày 30 phút xịt bà 30 minutes bà mà đong 30 minutes ngày uống đồ hàng kỳ hát pran bà hát pran mà đong 30 minutes riêng rồi ngày ta nhớ mình đấy mấy là 30 phút xịt là uống đồ 2 kg
했어요. 바 매일 30분씩 운동하기로 했어요. 정말 미 많이 좀 많이 잡아 놓은 아이 바 그냥 보장. 다음 다음 연습비 바 연습비 다 내일 우리 뭐 할까요? 다 같이 사이프 연습해 다. 다 그냥 빼는 게 이제 이제 또 원래 루키움 예민 다 이제 프라 빼나 이제 프라 도롱 빠져 버는 거야. 이제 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 빼는 게 프라 도롱 해요. 왜? 바 이제 프라 빠져 버는 거야. 우리 더다 내일 우리 뭐 할까요? 매일 꼭 이제 이제 나가. 다 내일 등산하기로 해요. 다 한정 이제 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 나나 랑 푸노 뭐 그냥 뭐 해. 다 정 빼나 이제 이제 도롱 플림 플림 그 이제 프라 도롱 빠져 버는 거야. 다 다 어느 산으로 갈까요? 다 이제 이제 푸노 나다. 다 북한 산에 맞나? 다 북한 산에 가기로 해요. 자, 몇 보에 알 것도 얘기니 또할 등 앞에 난 얘기니 또 플림 플림는 개프란 물론 빠지 번에. 자, 그럼 어디에서 만날까요? 자, 자 서울역에서 만나다. 마주하는 서울역입니다. 서울역에서 이렇게 만나기로 해요. 바 서울역에서 만나기로 해요. 정페나 영낙 크니어 빼뽕 예 플림 플림 빼는 아이 그게 빨아 둠롱 빠져 버는 가 라이 다른 연습 티 바이 오케이 라이니 영 뽕뽕 클론 아이 더 바 정보 온 사 차오 더 클론 아이 냐나 아 시험이 끝나고 뭐할 거예요. 바 빼다 블롱 루이 따네 아이 따네 안 푸 아이 바 라이니 뽕뽕 온사 뽕뽕 클론 아이 더 마 사 뭐 시험 끝나고 mấy đấy do hàng khá cái đó hết sở mà chinh qua của những anh điểm chẳng ta san cho mỗi những mặt phe anh chẳng ta nó có ôn thêm mấy cho ban này là tao tipi à chị tô thăm bê rư bà đi phiêu ấy bà ta nè nơi tài bà chị tô nơi tài bà thăm bê rư phiêu đà bà phiêu đây cái đấy trụ bà đấy bà ta nè nơi trụ bà đấy cho anh ta đã là mền bà như mình đấy anh nhớ bà ở đây bà đại hơi bà cái kinh kia đó hết sở là chẳng phải những ai dừng bông bông một bên mấy cái này của bà đây bà tao 공부도 중요하지만 마 가석사 고섬 칸다 번타에게 다 건강도 생각하세요. 마 소음 끝 엄피 소고 피어펑 마 네 마 맨나 아 뭐 오늘부터 30분씩 매일 운동하기로 했어요. 마 선야 타는 학계라 뭐 층아이 30분이 마 안전 갈아이 뭐 뽕뽕 사 뽕뽕 너 클론 아이 마 뽕뽕 너 클론 아이 너 좀 라오 연습 빨리 능 아이 마 하이 뽕뽕 아이 뭐 커 하이 시험 다 보여 리뉴 리뉴 뭐 크니 차라리 번타에 어이 뭐 허 또 그러면 나 뭐 허 시험 뭐 써 đó ta cái lấy na để thay dương ai xả là bóng thua được luôn ban bảo bóng xả là bóng thua được luôn ấy nhưng mà bằng họ tới bao nhiêu mình chui cài chun và chân đi cứ chia không xả mê riêng bao giờ nữa ngày đi hay dừng không thể bóng phố đó không nên vô được ngọt nè và trong ốc quân trang mình tên bà sản phẩm tam đan xuất xa cho một nghĩa và hai lên YouTube nè nơi màu vào những mê riêng khá mình tỏ tiền số màu quân bác đây bọn bố thằng ngọt nhé ở nó bên đi những chỗ đón mê riêng thông mấy bà mê riêng tì phẳng bụng bà chẳng đón chương bó dương này kia ná nô rê bà nghe khá gió chà chú phú rư gôn hết sơ yô đà tập kia thế hả khi nhóm tư cả lại chiến cả ổ khế hai chiến bọn nó nhập nhỏ bà tạ chân thằng ngày đi với chỉ có bó dương ở miền bấy bà tìm môi cứ tùm rung côn hà đá và cứ chỉ dùng để giữ thức cảm hiệu ấy đọc đài đọc đài những nhỏ tìm bí cứ dùng áp hót giật ta hàm nhỏ mình thật bảo ban sẽ ấy mùi hơn mùi mà thật bảo ban cả chân liên hơi chân liên tỏ ra rõ cỏ bảo ban tài à bên cái em ta dùng rung nâng đó em ta dùng ta mất tìm bấy cứ à oi oi phò đi nà bà dùng rung chào phở ấy oi chọc sắp cốt tạm đó bà chân ngay đi dây nâng riêng nâng vui chỉ có tạm bầy đi chung quên những thế này và chân ở trong nông nghiệp với chị con đang muốn tập máu tiết chăm dưỡng tập lọ máu tùng bột bông nông bề điện và dưỡng bệnh và chân ở lấy những chỗ tôi với chị con tìm mùi tại một đồng bà tùng rốn côn hà đà bà tùng rốn côn hà đà dương bơi dùng mình lấy viết kẹo lên tham mình nhé ở tuần sang hoang gì nữa không cha thế phàm mục ở trong phần này mình phàm mục đấy bà phàm mục để khỏi phàm mục bà phàm mục bà mê rì phịt mình thấy đọt này mà thấy cái răng vậy ha bằng hai nơi ca ca răng đọt này nơi sàn là phiếp rồi có sự cam một phiếp là mùi nhé chẳng bên nó ngay bên nó bên nó sàn là phiếp là mùi để ca răng đọt này cái prà tùng rùng này chắc là biên bài vì ở bản tiếng lục đa trên bị cái giả đá và tọa mà tiếng những bộ chỉ mùi những hà đa tới bà này đà côn hà đa bảo biết ba chậm món những prà côn hà đa mình thấy ông mà thà lấy những bông tài ông mà thà lấy những bông nó xuống cho bà chẳng cái xuôi chẳng thà ông này mà xuống cho bà những nhóc về
Ba người thắng về khi stress nhưng đã nở xuống cho bạn nhỏ nhỏ người ta chỉ cả stress được phá đơn nhỏ cũng mới trả dụ ô hồn heo bà nó mới thay dân phong dẻ lời nắng dùng vừa sang được thiệp đại cả làng được này được này tại bởi sân là dân dễ quyền đường mà dân được khơi đường cha cho nên bà kê thay dân thuộc chè muôn chè muối chia tay tất cả với dân bà đồng rốn cuốn hết ta bà cuốn hết ta chia đồng rốn à tay tất cả đã tỏ lấy dân mơ ở ưu tiêu hoa cho mỗi nhận định Và khi bố ni ưu ra hạt tế nữa, xin là nên ưu mà cứ tự côn hiểu. Và thì chẳng dễ thân nơi bây giờ chúng mình là rõm sẵn ngột sẵn ngạc. Mà khi bố ni ưu ra đá mà à rõm sẵn ngột sẵn ngạc. Và khi bố ni ưu ra hạt tế nữa, xin là nên ưu mà cứ tự côn hiểu. Mà mình nơi bây giờ đá à rõm mình là ổ. Mà nơi bây giờ đá à rõm sẵn tốt nơi bây giờ đá à rõm mình là rõm sẵn ngột sẵn ngạc. Chúng sắp trong việc nhẹ chẳng biết là ai thả rong sự sắp phía chẳng cứ sắp bọn nhẹ ai biết mình mà rồi phía rồi ấy tại phía chán cứ chẳng nhưng ấy bên nâng cây dân pra tùm rung côn hạ tạ tạo bắt đầu mà tiết chú mà rên nâng hăng găng khủng vô nơi xó chả nhận gọi rơ thác vôn hêu đà mình nát chú mà rên nâng bà nơi trong sắp bà nà nế thật trong sắp bà nà biết mình là hô đấy tại phía chán mình nát hăng găng khủng vô nơi xó chả nhận gọi rơ thác đà bà chí con nơi xuống chú mà nơi hăng găng bà nơi tình lệ hạng à mẹ chi còn nhấp nhổm là nấy xuân ba tỷ lệ hàng năm này dạ tạo bắt đầu con thứ tí bảy cô thương hát kêu tế xua bị kinh nam nhàn là nghe nơi khăn ông ở nơi ở ca pi điện nơi bị chia lấy mà bên đi chọn mà bên này chọn thả điện mình đã chinh cô thưa ra cô đúng cô rứa hai con heo bà không lấy bà cục ở bà basketball À, trong lễ basketball là bà bỏ tù trong này nhá bà chỉ mũi nhá bật hẹ bà nhẹ nhõm chẳng bên này chúng ta dùng một một côn hát ta được lấy vị sẵn chúng ta không cần đến nhẹ nhõm của cái prai ra này à chứ mình thà dùng nông cụ dùng cái prai cả lên nhà nó nhẹ nhõm được bây để đến chọn đã được bây để chọn đã đến cả tí nó vi sẽ lại nhưng mà tiếp bốn thằng hát tê mà đàn chứ chẳng dân được đơn thành chạy bên này pra tụng đúng côn hát đàn là cái này phía chán cứ cái bao tư lửa với đây chỉ là tu tời bà tu tới tiếng toàn mình lại áo tự đó bên năng cả lãng cứ cứ dân phương sự cảm phiệp này bên năng ấy cái dân pra tụng đúng côn hát đàn ở thọ đối phụ như nhưng mà vật tế kể chứ áo tự đó cái chương thế lại nực sọc cầm nào nghe nhé bên này dân pra tụng đúng côn hát đàn bà này tại vì mới được lại tiếp buồn thằng hát tên mà đàn bà ở đó bế quy sự mặc cảm như thế cái đấy chỉ có thế harmony thế cái khả quân hay sợ mà khi ông ban tới lên tè bà tè cái đấy dây được bao nhiêu nợ cho nó bọn bà chỉ có những cái nó sọc sai nó sọc sai gì cho nó bọn tớ bà biết không ở đây phải hàng chứng minh là một hàng hàng đọc đó tôi lên muốn đo hay muốn nó mới không bảy đo này nhưng mà nói chuyện rồi thế bà Vister tay là hộn chân một tăng lên trong cõi Aborigines Achimada ta sagara hai cái sự thứ gì cũng hết rồi mà cũng rồi mặc nhau mà quan nhám cái play bom mà mùi muối riêng rót rất mà riêng rót rất quan nhám play bom mà play là chứ sao quá hai cái sự play bom mà play tăng lên trong cõi cho nên chỉ về khai tệ và khi ông nói về thực tế theo nơi cho mẹ thử lưu quân hết rồi thử lưu quân hiểu mà mẹ về trong thực tế khi ông tay tá chiên chỗ xa một hay buồn màu đã biết men và đưa phải nó chuyển lịch mà chuyển lịch chẳng vì ai tăng tăng rồi thì ra mình thảo về cho một môn về chụp nhé có chiên chỗ được lại nhận sật về những cái dân pra nơi tùm rung là ngay à đó anh chẳng ở đây cứ chỉ được việc pra pra và tùm rung là ngay anh chẳng dân bơ được lại những khăn ông cả rừng này đại dân pra côn hà đa chi tùm rung pa chạy bằng là cá khăn ông cả này kia đấy ồ vì vậy đấy là so với thông lõ này dân lục trào mình mà côn hà đa nó mình thấy à lớn nó có dân gặp phong tài phơi là này đã phong dân gặp phong tài lớn về bảy bọn nó cái dân prà tụng rồng côn hà đá bảo tây được cao bên ra vì muốn dân phơi vì muốn tài lớn nó dân ọt phơi đó cho nên chỉ cần tố à chỉ mà đã uyu rồi mà chỉ còn heo bà đã khi ông à lớn nó còn chẳng đây bà đi rồi rất cái ta nhắn từ đọc cổ vận tải cho nên ở rất sức tệ bà cái bị mấy à chỉ mà đã uyu rồi mà chỉ còn hết rồi bà chẳng bên ta bị mấy tài lớn nó ọt tệ tại lý mà làm hạt ăn hoạt chúng mình như thế này. Tí mùi, chế gà ổ rèo xíu tên nền bà gà bị khiêm được khám ế.
chẳng là ni xin mẹ sợ bạc chân lên sau tràn trôl mà ô mô ni kê dạ đàn nữ ý kê mà chặt tà và mà côn hết sợ và rồi dân thời trăm tùm rốn ấy lúc ý kê đấy nhưng lúc đa trên kể dạ đá hết bố chân bình nâng côn hà đà đà chân lịch là chúng ta cứ lịch bời mà dạ đàn nữ và tà mà trơ tự thuộc trơ sợi trơ mang sợi ào giờ đó nữa mà ta mình sẽ pin cái chuyện là kể omoni omoni kế giờ đó nữa mà quân hết sợ bà nhân từ mà đại chúng sẽ ao mà những nhọt bà để sát lên sau chủ bị nên chúng mình như sau chỉ tôi mới ta như sau chủ có sẽ ao lên sau chủ sẽ ao pin cái chuyện trao từng rồng người đó tiếp bị phang tên nên chủ rồng bố hết sợ mà chỉ tôi ta chỉ thôi mà đa được bởi vì sự mà cả này thua ấy ta phang cái thể miền ta tập trung y thể đàn này cái đấy đo bề lấy mùi đàn mi ha ở tại đo bề vị sự mặc cá khai dục từ qua chữ gồm quê hai môn đi thể kế khá số ấy chứ đấy nụ cồn hết sẽ bà tới lên nếu tiếc được mấy cái đấy tiếc gì vậy bà ta bên này cái gì quê hai môn đi gì đấy tới gì khăn mà đài mà mi thấy thà mà đài được bỏ mà đài nên cái phần biểu về ở ta khang mà đá cái phần biểu về là where harmony where haraboji và bớt sân khang được bốc cái phần biểu mà harmony haraboji tại đây nhưng lại chúng ta cứ lên ngồi và tạo những sự ý cái ở những bậc cao đại cụ này ta ta xích xa huê phụ thông ở tôn cha rưu mà sở yếu là cao bị nhạc bài rùi chứ thôn mà đá ta nhẹ nhàng tay ấy là cho nên xích xa rưu hạ gô nà sở mà xâm lạc nhóm cao bị nhạc bài rùi phổ thông đục cha nó copy rồi cái đấy mà chỉ còn heo là một cái sợ heo mà bị bự ấy vì chỉ tập trung cùng phùng mà tỏ miễn ra lớn đi chứ nơi nhám bị cáo cái dân được nhận này chỉ những cái phải chấm bằng cả ta chung mà đến bộ heo ta chung mà đến 가족들과 공원에서 산책을 하거나 마음이 한 때라름 할 가이 마늘 수는 지마 지문은 그 사람을 거 이기래 찌꺼 즉 자전거를 타곤 했어요 그만 해요 그만 해서 탄 르르 그런 아이 영들 또 감피는 또 뛰어 좀 거. 나티 바이 미나 씨는 학교 다닐 때 bà nghe là tụm mình á ca bị bên ở riêng cùng vui rồi chỉ biết sớ mà không răng tiền á đã chưa thầy tất cả chứ sao mình á à thầy tất cả để hát chỗ thầy tế sĩ ông cùng vui hát nữa là ủ trà chú thả mơ lý kia đấy bảo bên ở riêng còn đặt dục nhận nhóm mà riêng tôi lử nhận nhóm đời xa rồi riêng tiệp lòng mà thả mơ sẽ ở sẽ ủ tài như sẽ u cùng cái sự mà không cần đấy như tôi đã tôi muốn ạ đây tất cả ta seu kun hada ta tiếp bốn ý sức ta nghe chào chú ở sở mà ta này ai mà phụ trình ta như nhỏ á nè cho nên chuyên của tôi mà chào chú ở sở gì đấy nhảm bà mọc cốn hết sự bà khi mà nhắm nhận nhỏ bà chỉ muốn một hẹp phim môn bà lớn nó bảo vệ bà phim môn cái bà bị cho nè đừng lấy đi phim môn đã biến tạo nên tiếp rằng do kia trả chủ ổ xế và ta nhẹ mau đi nhận nhỏ mến khi ga ổ nâng nà đến ổ xa nâng sư gồ và mình ha bê đập lịch ngay phim lẹ bà ta là ngay lẹp liền bà chung bà chạm máu chung chung bà chung chung nâng chị một mật dương ách ra những nhóc của bạn đây nơ ở rừng môi có phía tràn bà những ai bị chung chung này là bị tràn rừng môi bê khla của bạn đấy là y kia rứa y kia đấy là y kia rứa chi nà thả là bà chi nà không sẽ cho bảo thì lúc cháu lên đây phụ chị ok là chị nè thả côn heo bà hết sơ yêu của bạn bỏ heo của bạn nữa nó tam tam sang phía bao giờ nhé bà chân đi cởi ấy như tim mua ra thì bán bóng bộ này và các cái dấu ích lúc này các bạn này thôi mấy ao tại trời nâng sang phía mình ấy thả quấy đại dương phơ tất đỏ đài tạo vô lên đấy chẳng là nó bị những chỗ đó ở vị trí có TP này mà đó mà vị trí có TP ở bờ bạc thế và vị trí có TP nó cái lại đấy bờ bàn mà tầm rộng như thế bờ bàn tại ấy mùi bờ bàn tại không ai như thế là u tao thành chuyện mà thà thôi mà đấy nhưng ở đầu mùi kê như thế tập bàn bằng sự phơi án chắc đang là mùi kê
bên nâng ấy à bảo bàn tay đó ấy nâng ấy cái bà đúng gặp ta mẹ mà ta chơi cơ yêu kì xì chạp hết ta mẹ ơn chà mì hoài à mẹ ta sẽ chạp đám ăn sắp hơi phim sắp đau một kênh đấy bên nâng cái dân bà thùm rung nâng ấy chẳng kì lấy vì mình dùng đấy cái ảnh thầm ấy nhé ọt tôn thùng chạc cái xì chạp mẹ ơn cúc thuyê sang ngang ấy thèm đà thầy áo thì chạp đám sẽ cam phiếp khẳng một máu sẽ cam phiếp khẳng xa và phiếp khẳng cao nâng cao lãng đâu đưa kinh chẳng ta tao biết bài là tôi nói là tại sao cái mỗi nâng ta hàm nhận và tôi rung với mình tập phần này tức là biết bài ở bài ở đây dân vương là tại sao cho nên cùng vụ rồi sẽ chắc hạt hết ta và chân cả tất cả lấy mà cùng vụ rồi sẽ chắc ta chắc làm riêng đấy mình được cả lần cúc chả mi hoài ông đấng ta mùi kỳ mà ta chắc làm riêng mùi kỳ này bỏ riêng ở mùi kỳ ở bên đó cái dân vương là hết ta hàm nhận lần này nhớ lấy ta lấy một tí phí thông xe nó u xa nó khá chỉ có nạ gạt ta và phải ổn nhóm do chắc trên tới là áo từ do trên tới mình đây là đăng tái bắt một và cúc ý đâu bờ rồi đã ổn nhóm áo ta ban do chắc trên tới đang ở mặt đây đã chắc mình ta áo ta vơ rương ở mình ta xa được phía cả một cái lá càng cao được cả là này à tạo mặt đôi chân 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 mình chân chân viêm mặt phèo mà thay dương trụ mặt phèo này để dương trụ chật vậy khi như sao thế ao thì trụ khi vậy khi chẳng hỏi có buồn phèo màu không đây bên đó cái dương ta thầm rống ta ham nhận này cái chinh của rừng mạnh nát ta ham nhận chơi số hắn thả số si gan nữa và cái rừng hắn mì đà thế bên đó cái dương ta nơi thầm rống này tại nhưng mà tỷ bảy min số nương game hết ta ham nhận và ao thì ta ban lên game mình nhé miệt si gan si khéo và lên mà đóng cứ rồi màu tạm biểu sĩ gắn và màn màu nữa anh bảo như vậy cho ra màu và tạm ban lên đến cứ mình sản xuất để tí ấy hỏi nó có bị bảy màu đây là hiện tại chứ tôi mơ một tiết cứ khá xuống lên bà này chuẩn bị đến ngày concert thử hết ta hàm nhận bà áo tôi còn thua concert ổn dây nó phiêu gà bê chí như thế bà bê nà cỡ nào à bê nà cỡ nào cái này phiêu gà bê chí như thế bà sẽ bớt cứ lụa tại vì là tao bê chí như thế ta được cái này lụa lúc ở bảo mới sao là tôi lúc cứ ở cái mà đồng chứ bê chín thể nào bên nam bê chín nước mình lấy miếng lụa thì mình gây lụa ở hay cái miếng này chẳng tạ tay mơ biểu mũi tiến tạ cứ xích tăng ấn bà phụ nhiệt than nâng sarami mà nó so chú rơ sốt ta hàm nhàng cái thạc bà sân na chỉ dương cho chăm hơi đời sao mình một đôi chá nó áo ta hiện tôi chăm khăn xin anh đi sang kỳ ta rửa hẹp bà cứ tự chăm nhận hỏi nhá cứ một máu lăng tơ mà thời trăm thì nó có một máu lăng tơ này à bên những ấy kia dân tra nới tùm rốn hết ta mèo này chứ mấy ta ao tay sẽ muốn kia đơn thành sẽ khả lại à bên những cái dân tra tùm rốn này chứ là có những anh vậy bán tùm rốn mình bãi mình chẳng hạn dương chưa được cả xa nó phiếm làm bây giờ luôn này sạm người tới bà này à tại chứ mới mùi tiếng tạm đề chinh của nên bà mất phép bốc cho mà đi mà nó do quát dưới tròn đối chứ này thông qua được hết ta mèo bà áo ta dễ tù sắm cô thông hai sĩ gan nhiều mà chỉ thò mà đã cứ mùi màu và chân phía trai như mới được lại thì phía trai người ta phiền phổ thông đưa mực người ta phiền cột cục bà gặp phiền cục và cái chân phải chỉ mùi nắng tùng rồng nắng bà hết ta ham nhon tuổi bên này phải hết ta ham nhon cứ là tập pháo cứ đăng ta lại đôi khi này đôi rò đòn thì cái những người phải tùng rồng nắng này à tả những phải được lại đấy bên này những phải tùng rồng hết ta ham nhon nơi bị mục viết cứ những thời tập phải chỉ tùng rồng khóa cổ đại khả các bạn biết chúng ai làm sự chắc khát ham miền này làm bà này bởi những vậy sự chắc hết ta ham miền đơn tay chưa từng rống à tay tất cả và cái cùng buổi sự chắc hết ta ham miền quốc cha mi hoài không nhé dạ chân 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 dân mưa tặng lại những tới bà này à bên này như vậy chỉ là tay tất nhớ thời gian vậy chỉ là tay tất cả đại thành và lấy những bây giờ sự buổi thì mình tính nó Uri ai nên bà con bậc nhóm đôi khi đôi chú hay sợ bà chú chất lê nhờ đôi khi thơ ấy cái đấy khát ta hàm nhận bà chỉ dám đi khát ta hàm nhận ở chú hồ chí tất cả chí hẳn tư rô vậy bà ở tà lọc mọc theo vấn đề bà ở tà lọc mọc vấn đề tôi phải bị chẳng hạt bà ở chú hồ chí tất cả chí nên tôi thầm bị chẳng hạt chỉ bà tôi tay ngừng hạt tôi ta ngất bàn tập lỏng ông ấy tôi lên ngất có tập lỏng ông ấy này chứ mình có trong cái thằng
À, dương chăm cho audio chỉ tới cả chỉ Android iOS nó gọi là còn ở tờ màu bên to tái bây giờ là bà tờ mềm nhất bằng quát tờ màu bên kia miền này chẳng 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 khách ta hàm nhận bảo ban tư mà đòn kia nhé bảo ban tờ tờ lên hơi ở màu tè màu to tầm dục chẳng gì nhận thật tí phí đô rê rê chúa xíu nhé chú chất ở chùm riêng ớt để cứ ra sao đô rê băng ấy sao đô rê rê lấy cái đấy Tulata hamion ba ba ban chiring nơi chiring chim riêng nơi kara ok hai hun cha tu si gan isangan tu loi ba mne ai ba chiring chiang pi mong ba sao có chút chất bị ta ban chiring hai thì họ nhắc chiang pi mong mình chụp là ta lấy mười này cái này ta thằng cảm nhân sắp bí ta minh chi si thùng xe ngấn ta phố ôn rồi ba minh chi mình đấy hát đâu có chồng mà chúa nào phải không bà mưa tới có chỗ chết họ đọc lắng nè Nè, kreso hambo ni kene mogota hamian. Ba bo ban nyam hai yol ke na mogo ba nyam dol tới đó po. Da, cái nhé. Bên nưng ke mogota hamian ba oi ta ban nyam yang hau nyak pon nang. Da. Ta ti pi. Chom sim sigani chinaso ba lơ mong ba thai trong khu hai. Hak yo shik tang e hak sen de ri pro lom ne o ba chang nai. Phu yin tha na sala rian nang mon sau mien. Sao thế? Nè, chôm xin xí gà chủ rơ mà nâng ngay kì chẳng kì tay bà xin là chỉ được nông mong bài thay trang quên chủ rơ lê kì nè, chủ rơ sao đà, chủ rơ sát ta hàm nhận và bà thả bàn cho chăm hơi 30 phút y sang kì tay đều hết mà tới tới chăm chắc bì 30 tỷ lạc cái nhé, bê nên dương bà tâm bộng năng tạ tiếp bấy yông su xí nâng khung bù rơ chồng mà yô xí mẹ nâng có gạt thay bà mơ tới yông su nâng có không bằng riêng mình tên mà cho nó thảo vào giống xuống cùng vui rồi cái này hết ta hàm nhận à bà thân ta bán riêng hơi dọc bê xong bụt sinh như sinh kia tôi một lời không bà ta tụi mình có ai nâng tụi mình mới rửa cái lại cái đó có mình đang đại bà toàn yêu sinh kia tôi một lời không à, rửa cái lại cái đó có mình đang đại cái bên cái dân pra đây tùm rống hết ta hàm nhận chứ dân chăm dân pra tùm rống cái này tây tạc cao đạch khát tay mà đó tạ tí bốn su chi si nâng chả mơ chả chả nâng phion nhéo tạ nhàng su su chi và cái kê nó cho chất kê mến để cho nó hâm bọn bà khiom tạ hiên tạ ban kê mà đó chả mơ chặt ta hà mèn cái tùm rốt viết đôi kinh như tưởng ngon nâng này hà mù ri kêu đô mù lại bà tụ bây chị đạc trong miệng này cái đó cũng đăng đấy tạ hiên tạ kê nhé cái tầng tờ là tốt đập nhẹ luôn này là thì phải làm vận động mà này à xin nhớ ô nhà ai mới tới học thì là cho anh mình tên đấy để cho nên vận động ấy mình đấy hết ta hàm nhận và hết ta mình thả số thời gian ý sáng sĩ khả năng phiền nhẹ mà cứ ta hát pran mà đóng cứ chấp bị pram ông lang tật dạ cho nên ta vô vận động tốt sinh cả ta mong muốn chấp pram thôi ấy mùi mong ta hàm nhận dạ vì nên cứ dùng pran để tập trung tại ta chương này cứ chia tập trung tiếp bị nên không mềm bao nhiêu, à lấy những chỗ nào bây giờ có một cái trong cái ấy mà bây mình chọn mềm bao nhiêu tại mà đâu, ta tập trung a o y pho ri đa, pho ri đa, ta tập trung đi, bản thân là dương bơ thì dùng một đấy cái gì mình đấy, ở tận sang hoang gì na hành động ý hoàn toàn ý kinh là sự mới là thành hình đa, và bằng hai tháng sang là phía ở được có sự cảm một phía là mối mình đấy quan cho này bà tiếng sòng cứ là ta chọc bà bán mình chọc tiếng sòng à, dạng vậy ha đợt bên là đại sao là phía rồi mỗi con sẽ cảm phiền là mỗi bà mình chọc tiếng sòng bên là cứ cái pra tùm rung là ngay cho nên cái pra mỗi cái giả sắp là a o yo bỏ đi đã bà tùm rung bên chè nơi càng lớn thì sẽ ta o đợt tế càng cảm a o yo à. Ta nâng bây giờ dễ biết ta bất biệt bỏ đi đã nó mình thật bắt hơi bà bắt hơi bà à. Bố thọ đôi chuyện được lại nhỉ cái nhánh khá phô rơ sơ mà khá phô rơ đó tớ bắt hời nhớ lấy tớ bắt hời mà thả hê phô rơ sơ bà thơ rùi bắt hời nhé chứ mình thả ở với để sức cam phía bây để những thơ hơi chọc ô mộng đã chọc ô ở miền xóa bên những bà tùm rộng này đã tỏ chinh gu gà à mù mà lọc xì bà mật phẹt rồi bọc chấm à mù mà lọc xì bà ở miền dễ mà mắt xó khi nhánh khá phô rơ sơ bà tớ bắt đau mình miền dễ ở với mùi mắt xó cái nhé chẳng biết nó khá vô được sợi tớ bắt mà tớ bắt đấy đó mình trap như cái dương ngọt đơn thường đó tí bí hư vi đi ra bà để xa chứ ngay chụp xâm ra đôi chân này hơi bí liên bà lê rơ chồng bụi thái vô được sợi bà chân bán
cái chấm bù tiếng ọ bà chính bây giờ bà cái bạn này chấm bù thả bà tiếng ọ rồi tiếng ọ tại mà đồng bà chấm bán bao cả á đại mình bán bao tỏ mì lý đa nữa cái này mình thả với để dùng từ phơi tay việc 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 cô viên viên được sọt cô chụp cái gì đó chứ nghiệp làm việc mì lý bà lệ mà thay dùng tiền này nó thử tiền bao chung nắng ấy giờ bạn bao liên tục đó mấy buồn ngày vậy chẳng hết á anh đang cái hợp mà mì lý bà lệ tỏ mì lý như ai làm một càng như các bạn này dùng từ phơi càng như ngày nắng thì dùng ở phơi đang người cao việc cô chẳng hạn được dân riêng còn chẳng đâu mà thả lấy những thời riêng ngày nắng dân bơ mê riêng tầm ngày nắng bị tầm mũi ấy ta dân ở bàn bự 7 ngày chân ngày 4 ngày cao dân mới biết đi thả vì lần đó 7 mê riêng này điện thờ mơ và à, 7 nắng ấy cao bì liên xuống đó tỏ chứ người ta đời xa chỉ ngày chụp sầm rác trong bàn bảo cả ai và để nó sau từng ọc tịch miền sọ và chân phía nắng cứ dân pra nơi tầm rộng này tỏ dân mơ mùi tiền tỏ chinh gùi phì mê rơ ta rơn xa ra mê gái bà rê bà rơ xe bà trong bàn đi dễ rương sầm ngà được bằng một phép khiếm từ prạm một phép xem xin oh linh bà oh linh à prạm ốc miên sọ lên bà má đây bỏ rơi sơn đã mà tha chul mốt ấy chứng là chả lắm à để dương riêng ví dụ cái hăng quốc sà lam vậy chứ hả hăng quốc sà lam đấy được cái má đây hả nhưng chả mấy mình chẳng này cái ít phăng chong dạ ít phăng chong dạ cái ta mốt ốc cùng rộp á dạ ta trong cào ở ti bốn xin số chung nhau hẳn ở bốn số rồi chỉ cho bờ sơ ba khi ông ban hay mà hay ai cái xa sầm khán đòi cầm hot score ba bằng click ở bằng luôn mà nhưng hay hay nhưng thứ hay ai cái xa để ở thực ra cháu là hay hay chờ lắm à đối với hay tớ hay chứ việc mình hay mình tin nhé hay đặt bật mà hay ở link và bên những cái plan vùng bờ sơ nữa này ต่อเพกากูพาซออภัยนั้นอมชิกก็คุณจะถามว่าวันเสาร์บ่าโดยสารเข้มเคลียร์ไปบ่าเข้มเคลียร์ไปโดยเฉพาะอภัยนั้นอมชิกก็บ่าหาในมุกเข้มนั้นคุณจะบ่ามันไอ้ถามว่าวันเสาร์บ่ายำอ๋อลิงบ่ายำอ๋อมีสาวเต้เนื้อหาในมุกเข้มนั้นโดยสารเข้มเคลียร์ไปบ่าบนน้ำดังนั้นสาวสำหรับน้าอ๋อคว้าบ่าเคลียร์สมตะเสนเลยจ้ะเป็นนักยิงปลาในตรงนั้นតែយើងមើលមួយទៀត Welcome Welcome Nari អាចមករនដែរបាទមានថ្ងៃបើកប្រខែនៅយូរទៀតបាទមករថាយូរបាទនៅយូរទៀតប៉ុន្តែគេនេះផលសតធូននឹងថាសោប្រសើរបាទប៉ុន្តែលុយដែលខ្ញុំមានហ្នឹងចាយអស់បាត់ហើយអាដល់ចាយអស់អញ្ចឹងវាសល់លែងសល់ប្រខែឯងទៅសល់លេវិញសល់ថ្ងៃវិញម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងចាយអស់គ្មានសល់ទេពេលនេះគេយើងប្រើទម្រង់ផរីដាហ្នឹងឯងតោះយល់ទេខ្ញុំគិតថានេះមិនចេះជាពិបាកម៉ាណែតោះឥឡូវយើងមើលនៅកន្លែងនេះគេពយល់ថាចេះ어떤 상황이 끝났음을 나타내는 표현으로 마위크 지어 프로욕 날 방한 양피 산업회 나무에 대한 민첩 영 아이 프라 등롱 고 말다 중로반 아 영 아이 프라 고 말다 중로반 번태 고 말다는 내니 예는 그 트라이 지어 파티엔 번태 아오 보리다는 내나 그 반에 그 장기 단체 빈에 그것도 하다 영 프라 가버렸어요 이 친구 ខាប់រស់ស្អីបាទមិត្តភក្តិយើងក៏ទៅបានទៅដែរអញ្ចឹងពេលណាបើយើងនិយាយមិត្តភក្តិយើងក៏ទៅបានអានឹងពេលនេះយើងប្រើទម្រង់ខាប់រស់ស្អីបានតែបើសិនណាជាយើងចង់និយាយគោម៉ាល់ដាទាល់តែយើងជាប្រធានមិនបានចា៎បាទយើងជាប្រធានមិនបានអ្នកផ្សេងជាប្រធានអត់បានទេយល់ទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលដូចកន្លែងនេះឈិងគូកាអាមូម៉ាល់អបជីខ្ញុំខាប់រស់ស្អីយើងប្រើបានតែបើអាឈិងគូកាអាមូម៉ាល់អបជីខ្ញុំខាគូម៉ារស់ស្អីនោះយើងប្រើអត់បានទេបងមកបើដូចយើងនិយាយបានមកថាខ្ញុំពុកមកគេសងំលេងលេងគេលក់បានបាទចំណុចនោះហើយនិយាយទេឆៅមករាសិបាទនេះយើងអាចប្រើបានតែយើងគួរម៉ាល់ដានឹងតិចយើងគួររៀនទៀតទេអញ្ចឹងចាំដល់ពេលរៀនចាំយើងមើលជាមួយនឹងគ្នាយល់ទេណាបាទចាំឥឡូវយើងចូលមើលលំហាត់អនុវត្តជាមួយគ្នាបន្តិចហើយយើងនឹងបញ្ចប់មេរៀនតែម្ដងតាលីងមើលយើងសឹកទី1តណូមូភេកាគូផាសបាទរៀនពេក식탁에 있는 더 식탁 내가 이 떡바이 마 식탁에 있는 음식을 전부 다 이기네 먹어 버렸어요 많이 암 어크민 살레 나하 레미너 떡 떡만 이제 또 한끼 떡바이 요즘 냠 어크민 살레 빈은 좀 빨아 덤으로 나네 다 티피 무슨 안 좋은 일이 있어요 마미릉 이 없어 로맨 마 얼굴이 어둡네요 마 무네 뭐 도대체 응엇 랑하네요 마 무 응엇 내가 이제 이제 목 때가 다 그 어디서이 나 목 어디서이 나 친구가 갑자기 화를 내면서 마음을 불먹혔는 곧 민칭 금흥 허이 그네 나가 버렸어요 마 하진 좀만 마 민칭 금흥 허이 이제 만 떡만 나 이제 위험 난 그 컹컹 이런 거요 자 비는 좀 봐도 모르는 다
lấy những cái tỷ bỉ cho anh em bậc cao chỉ bị dục được luôn này ta chú tới phố này về khu dân là sớm thì số ta hãy lấy bạn cho tôi sắp khôi chăng đã như vậy mình đấy thùng xe hà gô sau anh em để bà chung chú chú mùi nắng ở mật phế có chú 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 mùi nắng phổn khoa là sau bà khăn phế chú bọc với cháu tầm lòng bà bọc cháu gì mấy bọc tôn chỉ đà và tôn chớ hỏi được sợi bọc với tôn chỉ đà này anh à, bảo vệ chào bà toán chị đã nhưng toán cho bỏ được rồi ta tiếp bí dùng tôn nơi phá đề miền mùa nên phía nhé ta cái số thật bất sân là chỉ niệm miệng bàn lùi chạy hay xong cái tục mến và ở tê và bất kỳ bàn lùi hay mình đấy chạy cái tịch và thá là gì mình đấy thá xó phò ri nên phía nhé và chạy thọ và ta bàn lùi em cho tôi cái chạy thọ yêu ra là biếm chẳng chứ như riêng bậc ví dụ nâng khuôn này chẳng hạn là ta tiếp bấy mở cửa khe mà đi sạch sẽ và ta lại tính xây và tính để tính ấy chán bẹp đi và lại tính chán bẹp nè ta khoái đi răng chê sô ga mà đi xa xò và bạn hình trong tình như cái đấy phải chớ nâng bình lại chán bế dù chế thay cái đấy thá sau bà được sẽ thật mơ thao quyết mà bị thao quyết mà play chơi hay năng bình lại nó bị thao quyết điều chỉ này hết tinh được ở là thá xa phó đề xe là thá xa phó đề xe thế nhé nên bên này chúng ta nó thường rung này ta tiếp bốn phó xo chụp chê cả thái xe và nó có này thua không có rủi ó để nul lo khai lo gồ và đám bấy từ đà lình và đám bấy mấy tờ đá lấy cái Pali cái đấy hết rồi được sợ và Pali hết và những phơi rủi ro từng ông muốn tới đồng mấy tờ đá lên và bên này chúng ta tụm rụng được này ta chỉ làm trong rồi huê pha ra là sợ mà hết đấy bạn chỉ này khăng chân là hết đấy bạn chỉ này khăng chân mà để cả xe lô san khả bằng ư thùng xe nghi một lệ khả dịu nà là sợ và thế chứ để ra xe rô xanh khả bằng và mình đã có bộ đẹp chân tinh mà thơm mây và có bộ đẹp chân tinh mà thơm mây nên là khi dọa tới và thùng xe cái bộ lê khả dự bộ nàng là sao và bộ rô bọc chấm có dọa từ ọt prạm và bộ lê nó dọa từ đã ọt prạm ọt mình dễ xó và bộ nhóm dọa từ prạm ọt prạm xó được chứ này hay hoặc á nà phò rô xe và tập chấm khăn ra mà đồng và khăn mộng và hoa là xe chẳng ấy chúng tụm rung phó đi ra nên lấy mình đi ra ở quay để cả lần trong hoạt tế cả hơi cả lần ở tại lòng mà cả lần ở miền sau miền cả lần YouTube cũng hơn tụi gọi mà nó chơi màu từng ở là những phụ em như thế phụ đặt sạch tại mà đâu về đằng ấy cứ dân pra tụm rung à ở phó đi ra và chứ cứ chia không xa bởi này vì chỉ có mê đến thì bây bao nhiêu chứ ở lớn đi dân thật lọc từ ở mê riêng tụm phó nằm bốn với những không mê đến thì phẩm bốn bà ấy chứ nâng phần dồn nơi gần lại như rô khe mà rì ố là bởi bên trong mê riêng dân tay mà đó và to dân mươi chứ mươi nghe thấy má bí sân xì y nụ rê ả rà yếu mà cái sự thăm bí sân ta nè sẽ có bọn đi ớt để cho nè chúa hát ta nụ rê in đề và nhà bí môn chịu viết chịu bắt được xem chỗ chết vì muốn và những toán biết theo về đề cả là nhận nhòm được không phải thì tất cả những việc bắt đến vì muốn xem chỗ chết là nụ rê ba nghe khá sổ và trong từ karaoke cha chú phụ rưu con hệ sở và hai chị điên nhận nhòm ta phụ rưu ta chị điên và hai chị điên nhận nhòm hàm bôn phụ lật ta hàm bà bảo bán chị điên ở đó hơi chứ đấy à mà nghe chứ đấy 10번쯤 불렀을 거예요. 봐. 봐. 지금 치령 봐. 지금 넙덩. 봐. 다 치령 뭐 밥 밥 밥 밥는 해. 뭐 밥는 치령 넙덩 이 정도는. 나 지금 다 밥한 치령. 그냥 거 넙덩 가. 옆에는 그 지금 빠르 좀 그런 거네. 아. 그래요. 정어. 그럼 저도 좀 가르쳐 주세요. 나 정어 등장. 주의 머리엔 좀 대팡. 자. 너무 오래돼서 봐. 많은 위조와 봐. 요가 오래돼서 이제 알려면 cả xa đô thái ý châu bởi sợi mà tôi mới tập rốt có lịch ở đây và để ở trạm đi và tập lịch ở chứ ý châu bởi sợi lịch ở hành nghe phía nước nghiệp ấy ý châu bởi sợi mà đi đường này mới lịch chân ngon lắm là phía nước nghiệp ra thùng rộng này đó chứ là biết ra cứ bài năng ấy lấy những mấy trong cao thì mà đi thùng rộng sở rộng sạch đấy trong cao hay dùng chọc thêm đó đó thùng rộng côn hà ta
là thầm rung côn hà đá cứ dân pra mình này thà bên hà sản là phía thầm một cát láng phía chán cứ sản là phía bằng cỏ của cát láng vì cát láng vì nó mình là tập hợp thằng cỏ nhưng cứ tà đại là hồn bên cứ dân pra thầm rung côn hà đá và vì chia sản là phía đại của bông to mà đỏ là nắng dân pra bắt chả bán côn hà đá tại vì dân pra vậy thì dân dạy bia thầy đặc cá dân pra côn hết tà là trên đồng hành tây đặc cá và cho nên cho dân mà đá cùng với số sanh sẽ hai con heo và đi vì tầm lúc bắt chở bò này mình chẳng mà riêng rồi là nghĩa khi chúng ta làm hai cái đó xuống chứ bà và những việc ta tầm cùng và to mà đòi lời nè ta tiếp đi ở ta hàm nhận ba cái yên pra ta chín rồi ta đã cả lấy ta giống xuống lên phá bên mò ta hàm nhận bảo ban tài bảo xâm lập giống xuống bảo ban tài nhắm bài hơi thu cứ rứt y sang một rồi bà cứ nhắm chạp tí tí chan là và thu cứ rứt y sang bọn nhắm ăn nhầm tại bảo thanh nhắm tí chan là đó là chẳng ต่อที่ไปอาอโยพอดีด่าบาเมธาไว้เดี๋ยวจบขมิ้นซองบาต่อนำเนื้อเอื้อชี้กี้อากาวสบาช่องสไลด์ตาอากาตาในไกลนิสไลด์ช่องสไลด์มาหุบเดี๋ยวซอลบาโมดูโมบริสเซอร์บาเชก้าโมดูโมบริสเซอร์บาช่องยำอ่อนต้องอ้อมมองบาหุบซอลสไลด์ทำลายยันตัวยำเปียกละหุบคลายซอลสไลด์จึงยำติดเป็นที่ปลาในตุ่มรุ่งบ่าฉันมีคือเชื่อตุ่มลงไปจากกอต่างใบในของเมริมบ่าเยอะบ่าให้สังคมตะวันออกนี่นั่งยนพี่รูปีปลาปลาในตุ่มลงต่างใบนี้บ่าฉันออกคุณชราเหมือนกันสำหรับการทำงานศึกษาจุดบุญในปีนี้บ่าให้ยังมีชุดนี้ในเมริมคราวนี้ต่อติดสมองคุณ và xuất sắc đây bóng phụ tử ngọc này là nó ngày đi những to mê riêng bỏ dương tiết bà cứ chôn chê kê rên dân trẻ bà dương đọc ngày tìm pram hỡi bà chân mê bật mặt ngay dương riêng đọc bà dốc là ngày tìm pram này cứ bà dốc tì hà sắp bà cứ dương riêng bán tràn bà dốc lăng bình tên bà chân bóng phụ ai pra nơi bà dốc tưởng ổn ích bà xâm rập ca này dây xoăn tình yêu bà chăm thằng ngày bàn bà tỏ anh chân ngày đi dương riêng bì chùm nói bà tì mối bẹp bọn tên nâng miền hân nẹ đại ban dưới ban tầm một bà đi dưới ban tầm một ông mà tha được nhạc lấy bà đến ship chí mà thông anh dễ mới biết ấy bà bà và dưới chàng dưới viêm chân chứ nó phê na đại dương khơi cái thơ ấy mùi hơi để cái ban đại dưới ở trên chiếc sạc mập hiếp rồi mùi của dương thơ tôi bà bà khăn mình tên cái dưới thầm ấy chứ những thời dưới mùi kê lập biếm mấy bà ngay đi dưới riêng pram pro dục bà bẹp bọn cho mùi nâng ca tầng ổ năng hai đường mũi tiết nó bị prong bảy giặt nó bị giăng ao kia bảy giặt bảy giặt như mũi ta dương trơn như vậy bảy nè bà dương trơn như vậy bảy nè mà bảy giặt bảy giặt đây bảy giặt bảy giặt như vậy chứ chương trình thời giờ bị mất nó ngày ní proyo bà đọc proyo dương đừng riêng chỉ mũi đừng khnhiệt bà chắc lấy những chấp đa môn pi mà riêng ship chỉ bà pi lấy sai sập mũi từ lấy sai sập pram đà pi lấy sai sập mũi từ lấy sai sập pram tỏ mà riêng ship chỉ bà miền này tham bạch đấy bà sập rap ca này vậy việc miền ấy bãi ba xua là ba dễ nhất xua là và chân trong vậy tha tầm rập nạn dễ việc miền ấy bỏ bạ tê bà bỏ bạ mập cà phơ ta đà à lấy những bơ tim mũi bùa lấy sai sập mũi những mơ chìm mũi những khnía ta lấy số màn an tam trong từng ngọc khnía malonen nuga một thế đà tao malonen nuga một thế tao malonen cái này tao đòi bịa sầm đầy bà cho sầm bà sân nó chia đòi bịa sầm đầy bà malonen nuga một thế nè nè dễ bán và chẳng ta dân dây ví dụ này mà luôn nó ra một thế nhưng dây được căn này nè chích chọc hẹn đông rô phúi ra nền từ sử rô và mẹ hay dân prap dân trong miền đây tha dân trong miền đây tha mấy đấy ao cái bằng hành mà ao cái bằng hành dạp phúi ra nó lại nít bằng hành mà ao bằng hành chia sạc cam một phiếp đời toàn mà tỏ mà luôn nó ra một thế mà thấm anh dây ná cái phương bán là cái trong prap tha เอาเนี่ยไอ้ยังเฟื่องสกังเพียบบัท่านเยอะให้เฟื่องพ่องด่าเป็นนังไอ้ยังปราปีนังสกังเกบาไหนมาโลนั้นดูการหมดเถอะด่าต่อติปีต่อและอ่านตามคำเดียวคนนี้อิมันซาราโซว่าไปยังอ่านยังอ่านท่าอิมันนะอิมันซาราโซนะอิมันซาราโซบ่าอิปปะโบมอดนังไงด่าซาราตาในกลายนี้មានជីវិតបាទមានជីវិតរស់នៅគេចង់និយាយថាអឺ Iman Saraso ហ្នឹងអើមានតែជាមាត់ទេបាទនៅកម្រើករហូតបានមានសកម្មភាពរហូតតែប៉ុន្តែថាបាទហើយបានតែមាត់ទេបាទយើងបានតែមាត់មកនិយាយគ្មានបានការយើងអាចបកប្រែអញ្ចឹងក៏បានដែរនិយាយគ្មានបានការនិយាយគ្មានប្រយោជន៍ទេបាទបានតែនិយាយក៏យើងប្រើទម្រង់នឹងបានដែរ Iman Saraso អាហ្នឹងយើងនិយាយមិនដែរតប Maloman to Polinen Saramege តត Polida នៅកន្លែងនេះបាទត Polida
ផតរីតាតតផតរីតានេះមានន័យយកទំពីសម្ដីយកទៅញ៉ៃបានញ៉ៃពៀវាពៀការនឹងស្អីគេទេមកជួយតញ៉ៃហ្មងណាញ៉ៃហ្មងអូធម្មប៉ុនប៉ុនចេះមួយចេះមួយចេះមួយយើងញ៉ៃវាបានតែមាត់ណាពេលហ្នឹងឯងគេប្រាពាក្យហ្នឹងឯងអ៊ីម៉ានសារ៉ាសោះណាអ៊ីម៉ានសារ៉ាសោះដល់ហើយយើងមានមិត្តភក្តិអញ្ចឹងទៅសតមិត្តភក្តិយើងគេមកដល់គេមកញ៉ៃមួយយើងណាគេមកញ៉ៃថានោះហុកចង់មកនេះក៏មិនចេះស្មានដែរក៏ធួអត់ជុកគេហុ
bên này dùng para tụm rung này nó mà iman saras nó nên iman saraso dạ thì này dùng para tụm rung này ta tiếp bảy lịch sai sự bảy ta nề ibi phẳng chong gì ta ta nề ibi phẳng chong gì ta nề ib nó lại đi mua được bọc xong mấy cái đấy ta phẳng chong nó lại tâm bất bình vậy tới chưa cùng rộp mà cùng rộp mà được bọc cà pia nó ấy អត់មិនកំរោផាំងចុងមានន័យថាបាក់ចំហបាទមានន័យបាក់ចំហឬមួយក៏ធ្លាយអញ្ចឹងគេប្រើពាក្យនឹងផាំងចុងហើយតោះពេលណាគេនិយាយណេអ៊ីប៊ីផាំងចុងអ៊ីជីនឹងកន្លែងនេះខ្ញុំមាត់ខ្ញុំអត់កំរោវានិយាយមាត់អត់កំរោមានន័យថាមិនដែរយើងលឺរឿងអីដែលរឿងអានកំបាំងមិនក្រោយយើងនិយាយចេញទៅដែរពេលហ្នឹងយើងប្រើពាក្យនឹងណេអ៊ីប៊ីផាំងចុងអ៊ីតាណេអ៊ីប៊ីផាំងចុងអ៊ីជីតោះឬមួយក៏ណអ៊ីប៊ីផាំងចុងអ៊ីជីបា
rương ấy đây mình trơn giấy giấy trên bạc và đôi chân không cũng rủ từ hoàng cầm nhớ bà tham nhớ anh đây nâng cổ và mà đây xịt tệ bà miền nơi pê đai lên cái đấy nơi pê đai này giấy ở với đai mình cua này giấy ta mà tham nhớ anh đây nâng cổ sơ mà rơ hết xịt tệ bà nơi pê đai giấy nào với đai mình cua này giấy bà pê nâng ấy cái dương pra tùm rung nâng ấy nê y bí phẳng cho người ta đà nê y bí phẳng cho người chị chẳng phải là dùng miền mật phẹt dùng đại dùng không biết rung sùng ngắt ấy dùng phim bìl giá kỳ rồi hết cho nên đấy cứ sao mới thức cô thức cháu và phá rùi giá kỳ rồi bởi sử dụng yếu rồi tệ và dùng phá tùm rung bằng bàn ta nè ý bí phăng chân gì ta chẳng bỏ dùng phá biết nè miền hàm chồng một ở cùng rốt bởi dùng dây tất cả nẹp xây dùng phá biết nì và nè ý đã nè ý bằng tay bây giờ ngã dùng ăn nì và dùng ăn nì chúng biết khác chúng ta biết khác nhưng mình cũng học đây mình chẳng riêng đây mình cũng dễ dàng dễ dàng chúng ta ya no way rất mà rất hết số ông bia này này bị phẳng cho gì đã à nhưng para tụm rung đường bàn tạ tiếp sai sự bốn tạ là như anh từng học nghĩa tạ kron mà rên ship gì đã kron mà rên ship gì đã cái chẳng gì tham biết bài năng sửa năng mà biết anh sửa cái chẳng gì tâm đại từ lâu mình nói này yong hôn ông nên vì rồi hắn nên chinh của cái bà dây tất cả mất phẹ bà đai nì dây lực tất chật bà nì dây lực tất chật đai bằng tay đòi bịa đọc trên bị chật bà bè giống hôn nước lấy bộ phép tham vì nhiên bà vì nhớ rưu mưu có bộ lần bằng tay bên là giống hôn ôm nền mà mà giống hôn ôm nền mà giống hôn ôm nền mà giống hôn ôm nền vì rô mẹ ca dây dây ở trên bị chật cái chồng dây chồng dây chào lên nó cái phải nó do nó giống hôn ôm nền mà thôi chứ mà cũng dây đã trên bị chật à vì nó cái phải thì sao cái phải chẳng dùng hôn ôm nên má dùng hôn ôm nên vì rồi mà chẳng vậy sao chúng ta mất phép chứ vậy ôi tao mấy tên tích tao bị lên ấy tao ôm tao na cùng bà rầm ấy ông ta đối với như là chưa bắt tay nó to nhưng phun chẳng mấy cả à cái là như còn vậy chào ôi tao rồi bị mua mặt chẳng á anh chứ những ai vậy cứ mà lên ship chi mà biết sao đây bạn đang sưu ở đường miền tây bạn vậy à sầm khán và bạn thôi à và bạn thôi vì những ấy cái chuyện prà tụm rung đó cứ mà lên ship chi ta tí sai sắp rằm ta sai sắp rằm mà cho rõm xìm nà ta bà cho rõm xìm nà ta lấy những dân ăn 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 xìm tới dân ăn xìm bà xìm nà mà cho rõm xìm nà bà thế mà nó sửa đôi bị ấy bà sửa đôi bị vậy chúng ta phải khá dân vậy chẳng có được môn chẳng môn chẳng mà có rõm mà rõm xìm chi có bán bà cho rõm xìm nà bà bí nâng bên đây đôi kia chẳng vì mình sửa đôi mốt ấy đã vì mình sử dụng mọi chẳng chẳng biết đấy ít roman thay ở thành chính của cái đã cái chẳng vậy sầm đại từ lời cái đấy vậy từ can mật phe đại quát trong sầm đoạn tung ngôn đấy tại ban đàn vậy đôi khi trong chuyện đàm mà hát kỳ lạ ta hát kỳ lạ bóc năm chi ngấy mà đại toàn đại ban hát tỷ nó bảo cho rom sim là bu chúng ta bu yêu còn chẳng là mình chẳng là nên ore bu thọ yêu sim không bu học cái sim gì đã à bọn ta vì mình sử dụng mọi như vậy là muốn pk những riêng crowd pk mà ngay dân thường tính tuyệt bán đọc biểu phải pk như thế này đó là mong muốn được tăng chất mà tất nhiên hỏi đã thường tính bịa ban mà bịa đấy sai sắp bịa và sai sắp bịa của những riêng cho buổi sai sắp bịa và trên thường mấy những tăng chất ạ và ta tăng chất vì mình sưu đối mốt đấy mình chẳng chẳng biết như vậy mà cho rong sim na và đôi nhà khla chẳng và cho mua cho riêng đấy phần tay là vô page ăn miếng pm đó miếng pm mơ mê lên chợ cô cho ăn tới lên trong mờ
bà chẳng hỏi bạn bong bóng thua mấy cái đó bà sân là chạy bán mê riêng để dân riêng mặt ngay nâng nhưng thời chậm nói về bà phối ớt với anh thế bà cả lạc mà ông tôi sai sắp răm để tí tê bà mê riêng khá vì ách với anh cho nó sai sắp răm để tí bà lùm môn phía chán cứ lông xam sắp tới sai sắp răm nâng anh bà để chồng thọt hay chồng bằng hoa chung bong bóng tưởng ngọt kia chân thơ mấy chậm nói về bà nâng bà tăng chất mặt ngay nhưng thật tăng chất về mà máu ông cho bà dừng chậm nói về mà máu ông đồng bây dừng riêng cho mỗi nâng khiến tình bịa rùm lật mê riêng là nguyên ấy nâng bà dừng dừng thơ mấy thơ tăng chân chân bà dừng tạo tăng chất tế dừng ọt ai riêng bà này của bà ai đã tỏ lên chỗ đó sai sắp rồi mùi bà bây dừng ở kê pro giặt rồng bà giặt ấy mỗi dừng bà dừng sai sắp rồi mùi đó là hạ sập chú xí mê chú xí mê bà giặt bà giặt bà giặt bà giặt bà giặt lấy ấy bà một bà giặt cụ thân của bạn bà giặt bây giờ đua của bạn bây giờ ấy các bạn ấy như vậy ơi cái bây giờ cứ pe này mà thật được lại dừng bây giờ chứ vì hôm nay hago go về chi tệ đã nó pe để dừng strike thật tàu về chi ta đây cái lại ok cho strike miền nó pe để dừng strike thả tại những pe này dừng strike thả miền pi tìm mồi ra go của bạn hago go của bạn đây và pi này dừng bạn được cái gì chứ bà nó pe để dừng strike thả bây giờ và pi này như thế mà nó vì hôm nay là vì hôm nay mà tôi cùng không ai chứ rồi đã cắt rồi môi của dương đã tới lượt lại lại nhà môi đành cơ đã lẽ đủ lại ban cụ ách cụ thân bạn thấy sao chú xí mê và chú xí mê nó mình bây giờ ba bây giờ bây giờ đủ bây giờ cụ thân à cứ miền này chẳng ở tí pi phá chú xí mê và phá chú xí mê nó lại đi mê thác kéo dương bây giờ chừng và watch your step và mê thác kéo dương bây giờ chừng nên mê thác bây giờ cái lại để dương chuẩn và chân kia mới ai bây giờ kia phá mít chứ chú xím hà rago chú ý xí kì tè bà mê nó bê bà chú ý rơ xí kì tà bà mê phơ mê prap oi prong bà giặt bà chú ý rơ xí kì tà bà prap oi prong bà giặt bà nó bê dương prap oi prong bà giặt tha bà giặt cao chương bà giặt cao chương nó lại đi mình cao dương bà giặt chương dương này bà giặt dương chuông mà tha dương ai bà giặt chả đà bà bây dương đà chả đà dương tới vì ai đùa bây nó cái đập hai chú xì mè rồi mới đà tam phơi chẳng miên cả lục miên ấy chẳng á bà à bê na đại đại dương bà giặt à quay đại dương chọn đại dương ai chọn hai miên bảy nhà bán ao dương prong bà giặt à nắng bê nó cái bà bị đằng này hai chú xì mè đà tao miên bịa môi chết cái bà bị ma chú xì mè bà ma chú xì mè bà giặt sầm đầy bà chẳng bà giặt sầm đầy nữa cái này phía trên cứ dương bà không cả này đại bê na dương dây ấy tới vì ai chỉ bịa à sờ rùa bịa đại no mà nhận được tay mình cả chư chậm được không chật ấy chẳng hạn bà đôi nước lại cái prà bịa môi bù rê hàn phê hòn bà pro yô đài ạ sơ lạ thò bà bù rê hà đà nước lại đi ạ sơ lạ thò bà đài ẩn mì dịt ấy nâng cái prà bịa nâng ấy bà bà yô đài ẩn mì dịt bà yô đài ạ sơ lạ thò nâng ấy bà dừng dây tới căn mà nó đài prà nó bà yô nâng bà mà thay dung phố hình dây cái hình dây rương ấy đã mình cua hình dây bà nước lại muối đài rương nó mình cua hình dây ta cái hình dây cái gì đó nó mau chú xí mê bà bây giờ biết đây thì vì nên kiếm phá biển bạn chẳng bóng phố ai phá tầm rung bán được phía nào mà dương mùi mất phẹ ấy chẳng nữa phía nào đại miền ca ấy mùi đại dương chọn phá bạp cột ở cột phá giản bạn được phía đây còn dây phía đây đại mình cuốn dây còn dây ấy chẳng anh ấy dương ai phá phí dụng bạn chứ ai phá phí dụng mùi cột bà này đã ta bắt đầu mà tiết sai sắp phẩm buồn tỏ phang xim hà chì bà ra ta phang xim nơi cái lãi nó bỏ cái thật khoa ca prong pro giản bà khoa ca prong pro giản khóa ca prong bây giờ bà mình cũng khóa ca prong bây giờ mình là cái ở dương bây giờ là hốt bà mình là chúng ta bị khá đừng khá nhưng cái đó ứng viêm ấy đây đã đưa lời nhưng bên cái đấy cô rồi nè dân dân khơi và mà ngày muốn biết thôi cho với những cái ứng ấy thế mà lấy trên tôi kéo mà kẹt mà kẹt ấy có viêm ấy đây đã AP đây đây dân khóa đây dân khóa ca prong bây giờ đang kinh dị chuyện này phang shima shimara và mình cũng khóa ca prong bây giờ bà đi chơi dùng ấy vì nó hàng sang chú xin hệ á hâm đi đà bà yên tôi prong bây giờ cổ bê về liền cho mang lại những cái giấy bảo vệ đấy kinh trang ấy nước chu chi mà là gỗ hạt tè bạc tè mỗi nè mà nó bây giờ ham cái cùng ao cái đấy nước chu ta bà bún gì bún gì bể mà bún gì cái đấy kinh trang tao kinh trang được lại nó bảo vệ thật mình là cá phơi và cá phật phơi như này và cá phật phơi mà mình có bảo dương bún gì cá phật phơi nó tới cầu tới nay tiền chứ nó phẳng xí mà chứ mà và cái trong miền này trong miền này thà lớn nhất thật bảo dương thật prong bây giờ prong bây giờ là lớn nâng và cùng khoa ca vô cho tục đạt vì nâng dương prà phí nâng phang xim ha di mà ra chẳng hạn nâng dương anh dưới mùi nè để phương ca chỉ mùi khí nha rồi mùi của phong sang phía và lợi nâng bài của phong tầm miên ca bệnh phục lô của phong tầm miên ca phê khai
hạn chế những ai trả ví dụ nâng bán đầm bay đã trong bây giờ đầm bay từng học kia tôi đi nâng bố tôi về sau tôi đi nâng chức cái quy chuẩn nó chỉ cho em đã và hiện tại tất cả pi hiện tại tất cả tam cả này nó đầm bay cái đầm bay từng học kia đã tao nâng trong cõi tao hạ sấp Mari Shiga Tuenda tao Mari Shiga Tuenda này cái này cái này crop bụi mà crop bụi mà crop bụi mình phải sang lấy xin cái trang giấy bìa sẩm đấy khai thì chỉ crop bụi mới bàn tao crop bụi là thạo bây giờ như crop bụi như thế đấy viết nó thông thông và viết mình là viết rich thông thoát viết rich thông lang thông lang thông lang giống như là với crop bụi vậy và cả tôi chỉ làm chơi tôi chỉ ấy bàn đó bên đó cái gì Mari Shiga Tuenda này là phía trang cái trang không này ạ với chấm biển mà không này với chấm biển Mari Shiga Tuenda dương giấy chỉ bị lên chẳng phải vì ai tôi chỉ mình tên riêng khá dương của mà tha vì mà riêng bật đấy phần tay dương lượng do mọi người chỉ nhẹ là cặp lại đó bên này sắp cái sắp cho lắm cái smart tập riêng mình tên do tôi dễ to như yu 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 bị tôi chỉ bị cha mà làm để thôn ngõ ai bằng cả chỉ bàn nhà bàn chẳng hay bên này cái mình tham cái ao dương bảy dặn bà bảy dặn cùng chết thành dễ đẹp đẹp này bà bên này chúng ta bên đường bà đi suy ra thuyền đà cái bà bên hai chữ mà là nên mà bịa đây cái gì thằng cùng ao cái đó phang cho người to chỉ mà ra mà ít phang cho người to chỉ mà cùng một ớt cùng rộp cái dạng vậy thôi ít phang cho nó một ớt cùng rộp mình chẳng biết cùng ao dương một ớt cùng rộp đã miếng cùng ao dương chân dễ đẹp đẹp bà phụ ấy bị ái tôi chỉ phải nhà bạn chẳng ní cứ chưa bởi dục tặng đọc bà nơi không mê riêng bỏ dưỡng nâng ấy bà xin khâm thật bọn phụ ổn tặng ổn kìa nâng dồn bà ổng bí được biết bà bà nơi bởi dục tặng ổn ní đà dồn chú bà bí được biết bà bà nơi bởi dục tặng ổn ní xâm rạp ca xoắn tình yêu kìa bà chẳng ổn quân chả mừng tên xâm rạp ca tạm đang xuất xa chẳng mùi kìa nơi bà dân chú kìa nâng mê riêng kào bình tỏ tiền xô quân bà xuất đây bằng phương tiện học nghĩa à lời nên cho đọc bịa bà bị sám bà hai thì pram hay bà dương tiền bán chả làm đấy bà lấy bịa đọc bịa nếp bịa tì bài sợ mùi đọc bịa tì mà rồi bà dương bà mà rồi bịa em mình chẳng bà là hồ ta đọc chọc nâng bà hai chị ai bàn bà mán bà mùi rồi bịa bà bà mùi rồi bịa chứ cứ chả ơn bà mùi rồi bịa chẳng nè chả mơ nhìn cận mơ mơ mà lấy bịa bàn một thấy dương riêng bà mà phê bày bà mà phê bày đón bà chân ăn đấy bà chân ăn đấy bà chỉ dùng bôi bùn phèo mỗi pi ấy bà chân bông phun thua mấy tính pi tăng hơn 100 buổi cái thà riêng chết tập ram rồi pi riêng ăn giấy bà này chân được cái này pi vi chân pi pi chân sắp pi này tầm quan trọng sắp gặp cá sấu tận địa kia sắp gặp chip xe bông phun để hà trong riêng tìm prolong ấy nó pi này nó cứ sắp pi cầm rất mạnh súng bà chân có vị trí pi của bà đấy bà để bông phun cua ta che bà cua ta che toàn chân ngày nay chỗ đó xịt bà cứ à hà bà à há bịa đẹp bẹp bòn chưa mùi nâng à há ta nói lại những mình dạy được dùng chiết đôi ai ai tia tế và vừa nâng được không sợ thơ bò dương riêng xem xây miền trà được cho nên chấm rọc bịa kia tay mà đòn bẹp bòn chưa mùi nâng mà hộp à há nâng ta miền này cái khả dương nâng mới chưa mùi nâng kia ta tí mùi xích dục bà xích dục nơi cả lại nế tâm bếp bếp bị chỗ tí mùi xích tí bì dục bà xích nâng bộ bè thả à há nhưng đó nghe mình chân nghe bà xích ta mà dục nơi lại nế dục xìm bà dục sim mình này tham phim tâm phát dương dễ phim luôn luôn của bạn đấy và tâm dễ trầm nòng bà bên này dễ si dục mình này tham trầm nòng trong nhâm à hà bà cái bà bên này si dục bà mà tham ở toàn saram đơn bà này khá stress rồi phá được miễn bà bản thân là chỉ mình stress bà stress rồi phá được miễn bà bảo mình stress cái đó si dục ở yên đà bà yên đà được lấy một bị yên thả cái đó bắt bằng và bắt bong cái đó bắt bong chầm lòng trong nhà mà ha mẹ stress tới lên clean và sử dụng il tha rồi mà có sử dụng cái ọp tạ mà tha về khá dừng bỏ rõm rừng ấy chẳng thăng bây giờ cái mồm bùi nhưng tự nhiên mới ai nó mía nên nào nó sử dụng cái ọp sơ miền bỏ rõm trong nhà ấy bên này nhưng phải bị sử dụng bản chất là cái bên này nhưng mà bị từng ngõ nó kịp tiếp cái bộ chỗ kia mà kịp chỗ bộ chỗ kia nhưng bị sử dụng là hai nhưng mà bị khóa sử dụng khóa sử dụng rồi mà có sử dụng chè rượu và xịt chè rượu nó kêu ôm bọc hộp và sản phẩm dầu thơm mà hộp nó ấy chẳng áp phích từng ăn mà được phích xịt xả nhé xịt xả thì phích xịt từng ăn bụng mũi xịt từng ăn nó ấy à nó cứ chia để dùng bộ prata tha à hà nó ấy đã tạ tiếp đi kun yong kun yong và ya ta kun yong to lý áp phiệp mà to lý áp phiệp balance tạ sinh trưởng hàn nên orini đơn và cái trong vậy đó là khmer khmer đấy thông thuận và sinh trưởng được là bộ thông thuận và không biết để thông thoát khuyên dòng chạp phim chích tàn ý
필요하다. 또 영문은 그라니 식단은 그라니 뭐 식목 주문은 탄. 마 탄은 뭐 빼야 떡 능아이 떡. 마 떡, 식, 아하, 떡, 아하. 그러니까 빼나신 게 식단은 그라니 그 정도의 뭐 패드 아하는 거 패드 떡 아하를 영 더냐 민 마호 이렇게 클라 정은 그냥 들어가 뭐 패드 마호 바하 나를 이렇게 네 민 떨야 피. 나 내가 민 떨야 피 부장이 크메인 크메인 나 들어가 가 톰톤 và đại trời ca ca thông thoát nâng cứ trời ca à ha đại miên cho là nè đại miên to là phiệp đó khuyên nhông ý chập tà đó khuyên nhông chập phi đa đại lãnh viên miên đại miên và vui vị trí tùm rộng rộng ẩm bớ mà khuyên nhông chập phi đa và đại miên to là phiệp và đại miên to là phiệp chứ khuyên nhông chập phi đa hiệp ra phiệp nâng đó tiếp bấy ưm nhộ mà ấm nhô bộ phải tập pesti à tập biến mình vãi mình chẳng tao ôn nữa là cả chỉ đồ mà trâm ngày ní trâm rồi hôn mà đó trâm ngày ní ở mày đấy không chả tao ôn nữa là được lấy nhưng mình giờ ngày ní sắp ngày nhưng phải bị sắp ngày của bạn là sắp ngày nè không chả mình hưng cái sông tố không chả nên do cho ní rồi xia so khả năng in kỳ nên ấm nhô đà chẳng gì đấy không chả tao không chả bộ phải tai cha cha tai không không có hòm mà chứ không chả tai có hòm chẳng chẳng gì thắc tai có hòm đó do cho thi bộ phận nơi đó đài mà Russia so và EC chứ và E so khả năng in ghi nên ứng nhiều ta mà cứ chưa phết chết đài miền bắc chưa phải phép khăng chính kế nơi Protestusi đó đài mà chứ mấy thằng ở với bốn mao mà đó là nó nơi ta đài bên này cứ dùng para biết do cho thi và ta tiếp bốn sư đà và sư đà nơi cái này bộ phận thần lùi và lùi đó được biết sự đa dương chụp trá này mình chắc này sự đa pra so say là wing anh những anh bà những anh pra ban trá pin chắc được lại đi bây giờ như ruột chết vì là những pra sự đa mình thấy là wing đã to cái thằng Otton Saram từ rừng này khá xin bạc chu rơ chùa hà cổ bà chu chết anh cái đấy mạc chu là wing bà mạc chu sra bia là ngay sra bia đây là wing Otton Saram từ rừng chôm thò sun han mạc chu bà sun han được lại bà biết sun han đã sra và sra son hô nó chong bàn là chong bàn mưa trời cá nó chong gì than nè khác chui chết bị giờ là vĩnh tay nè khác tiết chong bàn nơi sra đại miền rú chết sra chiên nằng bà đại miền rú chết sra mình tịch nè khác làm thời gian là vĩnh cái thời gian riêng sạp sạp chẳng hạn á làm rồi nè khmai chẳng đặt cọ thay vẫn chẳng còn đôi nè cái đấy chẳng đặt cọ thì đã ta tiếp làm yu che phum bà dù chế phun nước lại bộ phải tháp lật tập phao để thưa bị tức đỏ cổ bà u tôi họ đôi chữ bờ đôi chữ ấy đừng ấy bà miễn sao với cái đấy ao tại cái thưa bị tức đỏ cổ do tức đỏ cổ do mà chấm rắn thưa tôi chưa lật tập phao là hai ấy muối ở bắc từng online cái hạt thà dù chế phun mày đã tại dù chế phun vẫn khá show mi phun bùa đã tại phun bùa đã nước lại nó pin đầu bà đôi muối có sầm bô tự đầu à tự đầu cái đấy calcium và cái miền calcium tràn và cái số bột đó chỉ là calcium và chỉ score nó thì thôi những thuật ấy chẳng và anh nói ngay là bot này thưa pi tật đo cô thằng ok hai tha u che phum đã u che phum nó tăng tật đo cô cái hai u che phum đấy và rồi môi có bờ bờ rồi môi có chi và có cái hai tha u che phum đấy đã tao bảo mà cố yờ yàng và cố yờ yàng và ví dụ mấy đứa bạn anh thì cố yờ yàng bà khô giáo dân à ha đại miền tham ở bốn khu phía chân à ha đi cứ chụp một phép à ha đại kì ở phương phim phim bà à ha chụp ân phim phim à ha đại miền đại ưu chứng á bà đại miền đại ưu đại ưu phong miền sao chịu miền sao chịu việc toàn bắt tên á bên cái việc khô giáo dân này này ta thế bố bốn trực sọc sức phù mình cái trong gì tham à ha tại phương phim phim bà ha đại phương phim phim phía chân bà thế bố bốn trực sọc sức phù mình khô giáo dân khu chi bằng sức phụ mít bà cứ chia propet phật tập phật à ha to sức phụ mà bị sức bụng mùi phụ mà sức mình mà là ha phụ mình sẽ phụ phật tập phật là chi à ha miền này cái đấy miền tham ở phố khu hay là khu chi bằng bà chi bằng nước lấy bộ phải thật khlanh bà cholesterol bà khlanh bà nó miền sản xuất khlanh khu phong đại đã cho nên miền tờ cho miền tham ở phố khu hay là miền khlanh trong phía sau này nhằm à cái đường sức sọc sức phụ nước viên gì những cái đấy gì những thuận là gì những thuận ต่อที่ปรำปีต่อยูริสาต่อแต่ตัวนึงมาพบยังบาร์บาร์ในปีนั้นมันจังยูริสาบาจงเผยบาจงเผยต่อในจงเผยบอกเลยยูริสามาปียูริบุกจมูกนังสาต่อสาเนี่ยมันดูยังจำเป็นเลยพอนูสาพันสาคังอุยสาบาสาสานสุดสมบัติเลยมันดูไว้
이 프로그램은 요리사가 되길 원하는 사람들을 위해 기획되었다. 이 말은 이 프로그램은 기획되었다. 기획되다는 걸 들어만 뭔가랑 아니 들어만 bằng cả lần thật cam thế này tôi ban bằng cả lần sầm rạp này nó đấy sầm rạp nè đại trong khai từ chia cái đấy trồng phở bài nhạc cam thế này tôi ban bằng cả lần sầm rạp nè đại trong khai chia trồng phở và bên những cái dân trà đây tôi rung này tao bắt đầu mất tiết ti phẩm bảy ship ta đã ship ta đang lấy bộ phải thật tùng pìa và những tùng pìa mỗi cái bài pìa nó ship ta tỏ suốt chung ngày đến bà nó không mong riêng có mới ship mình ship trái xong tổ bạc nó phơi những cái khó đang chẳng ship chi và tạo ship chi một tha thuộc thể xin mời đảm bảo các nông mong riêng cái hàm và một những trăm tổng rung đi muối một một thuộc thể ở ít và một một hạt chi một tha thuộc và một một chi một tha thuộc thể ta mới trở ban cái hàm và trở ban cái hàm mình ao cái đó tùng pia score cả số nó không mong riêng chẳng lẽ không mong riêng cái hàm và cái bồn rạm giống mình ao tùng pia score cả số t ta tiếp làm bốn thăm kỳ đà là thăm kỳ đà nó lại đi mình đi tha áp mà rồi bạn áp nó ngay bên áp nhưng đã biết áp trăm tục cháu lắm cái áp nó thăm kỳ đà ta nhớ một biểu này mình đã sa hoa và phê gà thăm kêu ý nên sang cha gà thả sọc kê ý sợ ta đó nhưng mà sa hoa và phê gà thăm kêu ý nên sang cha ta sang cha nó lại bộ cái sắp bỏ ọp bỏ ọp của bạn được một cái thung của bạn đây và vì chúng sang trái những phần trăm này và ọp trở chiếm tỏ nhưng như ta bỏ ọp đại miên áp ở phai bom chúng mình phải xử lý nó cứ trầm mùi và isata nó lấy miên trong luôn trầm mùi kinh dịp tệ tạc ở xong tôi mình mùi trầm ta thật sự kế cứ trầm và miên trong luôn trầm chân ní cư chia biệt và nó không nóng là thăm khi đà bây giờ đại dương tự bản kịp áp năng ánh ta thích đó Yorihada và Yorihada nhưng mà phải thăm mình đấy phơm hồn và phơm mà hồn tỏ nhưng mà chỉ mỗi những khả tỏ nuguna yori를 할수 있고 거의 모든 사람들이 그래야 한다 다 그냥 이게 뭐냐 냐나 거 나오이 봐 누구나 냐나 거 나오이 냐나 거 나오이 요리를 할수 있고 막그 아이템 뭐 호반 다 거의 모든 사람들이 막 하면 누스터 따땅어막 거의 모든 사람들이 내가 말해 보면 누스터 따땅어막뭐다 그래야 한다 트라이 때 투어 인정 막 트라이 때 투어 말막 그래 그렇다 하면 좀 말니 bạn nâng và khứa hành đà ba trời thì thôi bạn nâng giờ mình hai mình nút tới đây là cứ trời thôi chẳng thôi chẳng thôi cái đấy yuri hành đà ba trời thì thôi mà hộp lại chia nhau muối ở trẻ thôi mà hộp tê và chẳng này cứ chỉ bịa bao nhiêu bà nơi khnông mê riêng này ta lên chỗ ta thì đọc muối pedal hành đà ta pedal hành đà nhưng mà phải thả đập chân chuồn bà mình này thả bên này dùng cầm móng mà hộp rồi cầm móng ấy mới kiện đập chân chuồn mà đọc tè và bên cái bà biểu pedal hà đài chơi pizza gà ta tự thăng sang thẻ rồ chơi nên thông tố bà chơi nên pizza gà ta tự thăng sang thẻ rồ pedal thẻ có sớt giác xúc thử mì đà bà dân mấy cái bộ phim xôm xôn đi giả thả tỏ giác xúc thử mì đà nó lấy nên xôm xôn đi giả thả cái đấy nâng đặc trình chùn bà đặc trình chùn không sang được hiệp bà sang thẻ nó lấy sang được hiếp và đại pizza nữa đại và mấy cái ấp tụ ở pizza thì trẻ cái mấy cái phơi hơi cái đạo rồi sao cũng đại hơi cái đất coi những đập tiếc từng vì nó đại chân ngành và với pizza toàn nhâm từng bên nó đại vẫn chân ngành à chân cái trong vậy nhưng pizza cái ta tự thân sang thero pedal thel có sự giác thuộc thời mì đã mà những khi xôm xoăn giả than nắng đất chân chun pizza từ đập tiếc bọn nhé nơi không sang được đại vì nơi đại đỏ đại bạn chẳng biết pedal bạn đặt hình chung mà đối dương có món tên ấy chẳng nó cái đặt hình chung nó đọc thế anh nói phải là hả ta ta đọc bí shiki yopop và shiki yopop và bí thi phía ba rốt đòi tôm à hà bà đòi đại ợt và mình thấy dương ọt nhằm à hà ý chẳng á dương ọt tham nhằm mà hộp nà chẳng là mấy cái phía ba chủng ngữ bỏ dương và bên nâng cứ cái bà bịa shiki yopop này ngay ta y cho si bang si ki yo po bên và ta dùng bên là cái này rụp biết phía ba chung ngư đời to mà ha phía ba chung ngư cái đấy cho si bằng bà si bằng nó khánh cho nó tịch và cái dòng mình đấy cái tha rụp biết phía ba rụp đời to mà ha prophet miếng khánh tịch ní bà sa rơ pê cổ
건강을 증진하는 데 도움이 될 것이다. 마지막으로 말하자면 살을 빼다. 이게 섬로 동원. 보다마 건강 소급이 증진하다. 마주 먼간 소급이 증진하는 거 아니 먼간. 나. 뭐뭐 하는데 그런가 두의 뭐이? 뭔가 뭔가 나나이 다 도움이 되다. 도움이 되고 위는 주의 마. 그냥 이다. 루비티스 비티피 마로 또마하 마이 클란 어사르치 클란 뜻니 위는 주의 마. 그런가 섬로 동원 마사를 빼고 마 섬로 동원 하은영 이게다 주의 뭔가 의미는 소급이 불러. 정글이는 저로 몇 분간의 영피말 중의 너의 아하 너또 말하는 게 비싸 그렇게 하다 식이 요법 나 식이 요법 나띠답바이 식당 식당 마 식당 뭐 빼다 포진이 다른 물거 아하르 탄 마미 라인 되냐 마하 그렇게 하다 식당 아이 나 식당 칸은 마 칸느 라인이 빼나 진치로 플릉은 위면 위면 또 그니 모이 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 장 문장 나아 모이 모이 는 아이 게 하다 칸 아이 칸นะมากลับมาตรงมาแกมาใส่ยินมาตรงมาตรงบ่มาคันมาคันนั่นไงต่อสิ่งต่างคันนั้นกิจชัยซอสิ่งต่างรู้ซื้อนั้นผู้บุญิดาจะยังจะกลายคันสำหรับผู้ยินทานนั้นกือจิพนัยมากือจิพนัยได้เก็บได้ตระบาลเก็บปลาเชียผู้ยินทานในขนมรถเพลิงบ่าจังมีสิ่งต่างคันนะจังมีในท้องมันอะไรนี่สำหรับเนี่ยดำนามาซึ่งแกจังนะจะไปดูอะไรนี่ก็สิ่งต่าง식당. 전그전얘가라이식당이야.라이식당은아이게하다식당칸아이.아식당칸.전그프라가라이식당칸은지얘기래.지식당마지포즈니아탄지아하르탄.아.다띠다본키야.다키야는그라이뭐프타얻아하보리포마다이게하다얻클린뭐영제피어이크로스얻클린.얻클린은맨클린이나얻아하냠.나얻아하보리포.다음에보여드리면은수백만명의아프리카사람들의마그정기타존치드마존치드아프리롭리엔네다수백만명뭐얘기냐롭리엔네다뭐백만명왜말리엔네정말리엔뭐그다수จํานวนច្រើន마롭리엔네마존치드아프리롭리엔네키아로고통을겪고있다마게주브로테마주브능팔위바마주브능이게다주브능뚝룸바마고통능그라니뚝룸바បាទទូលំបាកដោយសារការអត់ឃ្លានបាទសារអត់មានអាហារបរិភោគនេះខ្លះយើងមើលយកដីឥតយកទៅធ្វើហាលថ្ងៃយកមកញ៉ាំអីក៏មានដែរមិនចឹងយើងធ្លាប់ឃើញហើយតាម Facebook តាមអីហ្នឹងបាទតាទី15មកគីតាបាទមកគីតានៅកន្លែងបកប្រែថាបញ្ចុកបាទបញ្ចុកបើយើងនិយាយបើដូចនៅកន្លែងនេះយើងអត់បកប្រែបញ្ចុកទេយើងឲ្យបកប្រែទៅបំបៅបាទយើងមកថាម៉ូយូស៊ូយូនិនបាទម៉ូយូស៊ូយូនិនគេចង់និយាយថាការបំបៅកូនដោយទឹកដោះបាទបកប្រែថាការបំបៅកូនដោយទឹកដោះកន្លែងម៉ូយូស៊ូយូបាទការបំបើកូនដោយទឹកដោះគឺអីគេដែរគឺជាការអីគេដែរគឺនេះមកគីតាបាទបញ្ចុកហ្នឹងឯងបាទគឺជាការបញ្ចុកបាទបញ្ចុកដល់ក្មេងបញ្ចុកដល់ទារកបាទអាគីទារកនៅគេដែរទឹកដោះដែលចេញពីដោះរបស់ស្ត្រីបាទអញ្ចឹងយកសងឯខាស៊ូមេសោណៅនឹងឆុតតែយើងទឹកដោះរបស់ស្ត្រីហ្នឹងឯងគឺជាការខ្ញុំនិយាយថាការបំបើកូនដោយទឹកដោះគឺជាការបំបើនៅទឹកដោះដែលចេញពីដោះរបស់ស្ត្រីនឹងដល់ទារកបាទនេះគឺយើងប្រាប់ពីនឹងអញ្ចឹងមកគីថាបញ្ចុកបាទប្រាប់ពីបញ្ចុកតទី16តគុងមូលបាទគុងមូលនៅកន្លែងនេះបកប្រែថាក្របធុញជាតិបាទគុងមូលយើងកុំច្រឡំពាក្យមួយគុកមូលមានពាក្យមួយទៀតបាទគុកមូលបាទគុកមូលសំឡោមែនគុកមូលគុកមូលបាទគ្របធញ្ញជាតិដោយគ្របសដាយគ្របអីចឹងហ្នឹងគេហៅគុកមូលហើយតសារិនសេសាងអេសោខាយ៉ាងជំនួងគុកមូលទៅជុងហ្នឹងដែរបាទគេនិយាយថាម៉េចដែរអង្គរគឺមួយក្នុងចំណោមគ្របធញ្ញជាតិដែលសំខាន់សំខាន់បំផុតនៅលើโลกបាទខ្ញុំនិយាយថាអង្គរគឺជាគ្របធញ្ញជាតិមួយដែលសំខាន់ជាងគេបំផុតនៅក្នុងโลกក្នុងចំណោមគ្របធនជាតិដែលសំខាន់សំខាន់ជាច្រើនបាទមាននេះអានេះបងប្អូនអាចសាកល្បងរៀនបកប្រែខ្លួនឯងទៅព្រោះឯងដូចពាក្យខ្ញុំបកប្រែឲ្យអស់អញ្ចឹងយើងអាចបង្កើតជាប្រយោគខ្លួនឯងណាបាទតទី17ខាលតាបាទខាលតានៅកន្លែងកិនបាទពេលណាយើងកិនអីមួយពេលណាយើងប្រើពាក្យហ្នឹងហើយតមូលលេផាងាណិនគុងមូលលខារ៉ាខារូរ៉ូម៉ាន់ដឺនិនទេសាយងធឿតាតបាទគេចង់និយាយថាម៉ាស៊ីនកិនបាទម៉ាស៊ីនកិនស្រូវនឹងឯង
bà cái muốn lên hàng á bây giờ như thế mà sân cân mới tha mà sân cân ở mà thập bộ trong mua có ấy mua chứ sao thôi chuyện đấy mới ở với tôi chưa mà xa nữa anh kia vàng muốn lên hàng ngày bà cứ tới ban kia prai không cài cái đáp phơ mà xài bà người ta phơ mà xài đòi cân crop thôi chuyện này à, đòi cân khá ra này cái đấy mà biết khá ra này cân này cân crop thôi chuyện này phơ chỉ mà xài tao khá ru này cái đấy nhưng mà xài à, mà sang có bill khá ru chẳng hạn này giờ ai prai biết được ngon bạn tao thấy đọc làm bảy ship phum chọn tao ship phum này cái đấy nhỉ kêu bỏ được phum chẳng chọn này cái đấy hàng bà hàng lụa kêu bỏ được phum rồi kêu bỏ được phum nó kêu sản phẩm thua mà hộp đã cái ship phum chọn ở ship phum chọn ta 우리는 식품료 식료품을 사기 위해 식품점에 들렸다. 다 뿌잉. 다 들렸다는 거라 biết 들르다. 나 chiên chôl. 바 뿌잉 ban chiên chôl tới hàng lụa kêu ốp phục bò rì phốp. Đam bay tình. 바 đam bay tình như cái đó. 식료품. 바 식료품 nữa cái này. Mê tha phần lật tập phá xâm rạp phơ mà hộp. 나 식료품. 바 phần lật tập phá xâm rạp phơ mà hộp. 바 dựng ban tới hàng lụa kêu ốp phục bò rì phốp. Đam bay tình phần lật tập phá xâm rạp dọc tới phơ mà hộp. À, nó là biển là ngày xích phun chậm. Tao bắt đầu mà tiếp tục đọc làm buồn chè rượu và chè rượu. Bảo vậy là mày đấy. Bảo vậy là kêu và mà kêu mà score bị chê như thế này cái chè rượu ấy. Mình bên này dân phơi mà hô bay kêu để dân thợ nặng nó không hô nâng tầng. Oh, bà cái hạt chè rượu ấy. Xong bây bật lái của cái rọp châu được không nâng đấy. Tao yêu chỉ cần 100% thử chân nhân chè rượu rất sai ông hay ở màn đưa cho xin mida cái dòng như thế mà hôm nay. Trâu bàn phơi và màn đưa cho chị ta. Bà trâu bàn phơi đòi prà bà đại pra đây cái đấy pra nó kêu thoa mà chiết bà cho nhân chế độ bà cho nhân được lấy thoa mà chiết bà kêu thoa mà chiết xuất sắc bà mùi rồi phía rồi phép percent bà trong bên này dùng pra mà dùng pra score chẳng dùng pra score tham ao ấy chẳng tới bà nó được biết cái kêu thoa mà chiết dùng ở pra ở lớp bọt để ra kim bom lấy bị kim bị mà ơi đã chẳng cho nhân chế độ rất sai ông hay ở bản đồ cho xin đã តើអញ្ចឹងឆេរ៉ូនឹងកន្លែងបបែកគ្រឿងដែលគេប្រើសម្រាប់ដាក់ទៅក្នុងម្ហូបមិនកាពេលយើងធ្វើម្ហូបធ្វើអីណាអ្វីដែលយើងដាក់ចូលក្នុងនោះទាំងអស់សូម្បីសាច់ក៏គេរាប់ចូលទៅក្នុងនោះដែរដែលជាឆេរ៉ូដែរតើចុងក្រោយឈឹកសក់យូរីបាទឈឹកសក់យូរីគឺជាប្រភេទអាហារកម្ងឬមួយក៏យើងអាចថាជាប្រភេទអាហារដែលគេធ្វើភ្លាមញ៉ាំភ្លាមដែរអាហារកម្ងឬអាហារធ្វើភ្លាមញ៉ាំភ្លាមនឹងឯងតើអូរីឈឹកសក់យូរីឆេភូមីមានបាទអូរីអេ chức sóc vô đi chế phụ mì miền cái thằng thằng bà sân na chỉ riêng giấy pi phần lật tập hal mà hộp thôi phim phim và bộ nhớ nữa sáng bữa nay chấm sinh sĩ sạc chuẩn bị thời gọi sinh mida bà cứ mình thấy cứ riêng ăn tiêm bà sắm rap à ha thằng ai trăng không rồi dạ bèl tỏ sáng bữa nay bà nay được lại nick không bà không rồi dạ bèl bà này tí đấy bây này tí bà cái thằng phần lật tập hal và bộ nhớ nữa mình thấy cứ riêng ăn tiêm bà rip chấm à ha thằng ai trăng bán không rồi dạ bèl bây này tí mía bây này tí riêng thôi nhưng mà rip chấm mà hộp riêng đạm tất đạm ấy tí đạm ăn chua tới vì ăn hay được cái tích do mà nhắm bàn bà cứ miên đây chẳng ai bà chân đi cứ chia pịa bao nhiêu tiền một thấy bà xin không tập ông phụ ông ở kia nâng nâng yol bà những chơi được biết không cả prapra nâng pịa tầng ở đây bà hai xung tố phong đại ngày nick chung bây giờ riêng lươn tích bà đời xa tại trong miền ca mùi thì trong trời và tọa pịa lớn nâng tới bà để trong trời phơi nắng bà chân sự không bóng phụ lại nó đỏ vô ai bật scope tư nằm bay mưa hay cọt láng quỳnh tích chứ na bà xong tô phong sản phẩm càng ngày nữa được trong buổi liên lượn bà cho ông quân cha mình tên sản phẩm càng tạm đang xuất xa trong buổi khnien ngày nay bà hãy lên chụp khnien nở máu còi bên tỏ tiệt. Sous-titrage Société Radio-Canada.